Whawhiroa ia tūlengang whaalualu. E te nane fōi o le whangai e tia o le loto ina utoi. Maua fōi le nei awanoa ma le lao mātango fie. O tātou whiroa iai. Ia e le whawawina o le waunanga si whango le tai au fōu. Tau tua ina ai loto pa ia Samoa. Ia e ale manatu o lo o. Maa warunga pēr leo ina o le masina i loto Suefua. Ai te nane fōi o le malosi whaafowina. I le aso ma le aso e whengai ai. Ma utou tiu te whai e pe o na. Palawina ai utou e le tua i so se whaivalava. Le ngata o whiau i te tonu o whale. Malu o ainga e wale. Whatu ainga tausi. Ia wila tau fōi wa. Mau ngā luenga i so se matawhaioi lava. Ta ngā luenga le malo. Ta ngā luenga tū maoti. E te nane fo o ngā luenga whale kalisia. Whanau ia onga. I le aso ma le aso. I la tau olo o whaiare whaiva o le tāpita pua e pe o matua tausi. A wāia le la veloa o le ainga e whengai e matiu te whai. Ia vāenga umala ia e au i ai lo tau Suefua o so mātou ola i le aso ma le aso. E lau mātou to e tau mawhai atu i le nei aso ma o mātou ta pisa i o tau maota malawa ia ona o le anganga fo i le au wha ulu whale ina i o mātou loto ma le au nanga le nei e kalesi o le si whonga o le tai au fau. Ia se tau tua pēr a wā o i Samoa. Vaenga ese o le lalolangi i lona au whainga tele pe a vaai whare mawhau fau ia i le taape ma le salalau o lo tātua tunu i sa iringa malo ia tunu ese o le lalolangi o lo tau a whiwai. Tūlanga lava lea e pe ona iai lo mātou manato fia tau tua mo lo tau pa ia. O lea ua o fitia lo mātou i tūlangi nei le pōngi sā ma le pōliuli. Ia o taimia ua o maona ko pano e le soifua ma le ola o le Samoa e vivi ai i lona atua. Se i whaafetaia o ia wā lona ao leo leo. Lona alofa le mawhaatua o ia. Sa whengai ai lona pa ia ma lona mamalu sili ese. Ia ma le tausinga alofa ia i tātou lana whanau a o ta apea i le malamalama o mamae. Anga Masani, e le mwhaiao na o tātou tuua. Mai iai le manatu. Masalo ai se Samoa ua iai langona na e le fia vivi ia i le atua ia. O te le mailoa o le tangata lava ia ma lona finangalo. O i tātou umalava ua whaatala leina i ma whaakerisianoina. Ma o tātou puti mau pēr ma mau ia le ala fua o uma ona whaata o toi tua ama matua. Tātou te muri mutai pe iai. Ona whapēna o se lotu ia, o se manatu ma le loto, ia mapu maia. Tātou o iluma le tua se tātou whainga lotu pupu, ia. Ona tātou whai me whaasolo ai lea i fuafuanga, ona tātou mawhtanga i le nei aso. Tātou tapu i atu i le tua, i sona viinga.
Ifo ma te tano le tua silsile se ma tu o tu lava i loto whamangalalu i luma o lau fio le ngata leo whaina tu o mātou loto e whawhataia o e le tu a o lava vi inga e mātou te taulangi pea a wāua silsile e se lava lua lofa ua o mātou o mai le nivaenga o le aso o fitia lo mātou e tūlangi nei le pongi sāma le pōliuri o mawai atu le malamlama. Sa whianga iai o tangata ma whiau mga luenga. Ia le tu una lava lo mātou nau le li e mātou te whiau ngā mō lau o whio i so se whiau. So se ala e te walawina ai i mātou. O le mafu angale nā o le mātou o atu i lau o whio. Se i whawhetaia oe le tamai. Ona o au mea lofa whasoa i lo mātou ola. Le ngata o lo mātou wola tului wa e whaau popo i nai nei aso i le whaitonga o mātou aso. Le malosi le tino ma o mātou mawhauwhau. E tena ne whai o lo file mule li ie au mea lofa whasoa mai. Whai e ona toa maalia o mātou langona ma manatu a mātou whenga iai ma mea e vevesi o le nei o langa ma le lalolangi o lo mātou iai. Whaftai ona o awa noa i te tuina mai mātou te mawhauwhauina ai ni ala e vi i aila o whio. Ora mātou ola. Mātou te o ese ai mala o whio ai o mātou whaamua muaina tua vale i te tonu o mātou loto. O mātou tausi whaatupua ia tua pese i o mātou ifo iai. Ai pita iane le li e o lo soi fualama la o fio a o mātou salamo ma whaatuatua atu i atu o na atoa leo le anga le leima le lofana e te pena ia i mātou nāla mai a Jesu Keriso le whaaftai. Mātou lava o tangata le ato toa le tua. Ai whaaftai le fio mai o la o fio e ala ia Keriso le whaona. Ua puruwanga ina o mātou leanga ma o mātou tangata angasala. Ia maua tu i lalo le wha wa o mo le whante tai ina i o mātou muri ai. A wa o le me moni lava tu sa lava pe mātou te tausia au tula fono ma au polo ina. Ai ese ala mātou te sāwa vali ma miwa. O le me moni ai angasala i lao fio. Ai whaaftai le tua. Whaaftai ono Jesu. Whaaftai ono o lau wha maanga longa e ala i le toto mo le tino o lo wala. Ai o mātou salamoi o mātou leanga mangasala. Mātou whatutua ma avea moni oe mo mātou tu. Ona o mātou sāwhanga alea i le mota ma le malo ua e whifilia mo i mātou. Mafuta mai lau o whio. Mai alo nganga pa ia le li e tonu ai mea mātou te whai. I le amatanga o la mātou au unanga ma le mafutanga mautanga. Se ia oi se temi te whae uina. A le vi ingai fo ia tulawa i ato ai. Matua mau ai i ato ai nei se ia oi le whae vau. Amen. Ia manu malo.
Ia, o lea ua mai ana tātou lotu. Ia, ai tātou whatutua pēr ma o tātou whanau i le ino tātou tua. E nā te tali mai i o tātou manao. Ia te nane fwoi o tātou taulanga osi. Ia e vi i haina na fio. Ai o le whaawawina ma le saso ina pēr o le au nanga si ufonga o le tae au fōu mō loutou pa ia Samoa. Ia, le nei ua o tātou mafuta ai i mātango fie mai Leiataua. Le nei Afiafi o te malii, ia e pe o nei ai, ia le pōngi sāma, le pōuri uri, le nei ai o lo mātou ngā lurue e tautua tuai loutou pa ia Samoa. Ai, e a mai whaiva o le nei aso. E oi. Ia le manatu
o lo tau whai launga tasia uma I tātou I manuia whaasoa mai o lo tātou tua. Awala ese o tātou pale ai, maalilia o tātou manao. E ui lava I nao I tātou o tangata e manao pea, ia ai o le alofa ai o le tua na te whaatolotolo maalia ina mai ana whaamanuianga. Sa saa mai lo soifua ola, ma lo soifua tau mawhai, ia tātou sa I linga o lo whenga iai. Whaatalofa tuailai le anganga whaaloalo, ia o lo tātou atunu. Ia I ona sa ma ona whaingata, ia upua e le popo o lo tātou atunu e whaafeilo ia tuai le anganga whaaloalo. Ai nunu watu tu sa mwhaingata na, I lenga whatauri ai maina e Suefuaina ma le unanga si whongo le tai o fau. Ia le whaingata ma le lawe I o tau pa ia le atunu. O pa ia lava e le popo I sa mātou whaamatalanga o le pae le solo. Le hi ai vivia. Ia ai umalava o na tu matamanga wa tu laupua mea uma whaiva o le wharu polu tatofi o le tātou tunu. Tātou te liu ina ma tau sia sa ma whaingata ia nunu atu nāu sa Samoa. O le nganga whaaftai ma le nganga whaafeiloai. Whaatalo whaatua I luto pa ia. Iwa pe ia le tu vai o le tala le leia te utou ta masao le langi. Ia so se tāpua inga lava. O tātou no ina ai manuo le tua e ala I luto whaiva. Ma lau tau tofi whaao si taulanga, ia te utou pa ia o lau whinga luenga. Pa ia ia fionga ia li pātele, a fua mai lava I le sui aki e pikopo lo tātou atunu ui le ni vai tau. Te nane fo pa ia o le tu a inga sā, I le a fio tau pātele, a fio li kerisia, te akono, ia ai te nane fo I pa ia o lau whinga luenga Susuani mo lātou whaitua sungai whaipule. Ia ma le tu ainga o le au no fovoto, I le pa ia te utou monike, ta mai te sā, te nane fo I whelela, whaafeilua ia tuai le nganga whaaloalo. Ia, whaafeilua I fo ma whaatalo whaatu I sungai sea, te nane fo I le māua lunga o tausi matanga luenga, ma utou wharetua, whaafeilua ia tuai le nganga whaaloalo. Ia, whape fo I o na whaatalo whaatu I le whono le utoina, te nane fo I utoina whaatonu, ia pa ia o lau whainga luenga I whawhengainga mo lātou wharetua, talofa lava. Ia, whawheilua I fo I nisio tuo le kalesia, songa I pikopo mo lātou wharetua, te nane fo I o Susuani mua, ma Susuani lua, I nga te leo Presteno Steak, ia, whawheilua I atu fo I li apostolo e te nane fo I o pa I o rau whainga ruenga whaiwhi au, ia I le nā fo I tu o le kalesia I whawheilua I atu I le nganga whaaloalo tālo whalava mālo soifua. Ia, e le nganteilea, ia o pa ia whaare mālo na lua o lo tātua tunu I ona taitai, whawheilua I atu I le nganga whaaloalo tālo whalava. Mafuta mai fo I wo mamai, a le si ufonga o le tae au fau, ia o paanga e Masani ai. Ia, whaafeilua I atu I loutou mafuta mai, I le nganga whaafetai, ia ina ua outou whaafeilua I mai, o le whaatalofa, ia o le whaamanuia, ia e le whaingofia ia I mātou, loutou sāu noa mai ma, mori mai manuia I le nei au nanga, ia whaafetai tele lava, outou taimi ofo ina mai foi, ia tātou te mafutai, ia moutou lango mai I le nei au nanga, ia e le titile nganga whaafetai ia vaenga, e whaafeilua I atu ai, I le nganga whaaloalo, ia I le whaatasi mai o tolo tea liu, o whiolo e mafuta mai tolo tea, ia whaafetai,
taila vai le whaatasi mai le ngata lea, ia o le Fetalaiga, ia na mula ulu pan and craze mo nanu, ia whailoa I mai ma mafuta mai Melbourne, Australia, Shepparton, Semitone and whao Sofia vaenga, ia whaaftai tele lava I le whailoa I mai. Whatalo whaatfo I le whaatasi mai o le sunga ia tupu muri au ma lo lava le soifua ia te utau, ia ua mafuta mai fo I melepone Australia le tumaita ia Fuarosa Papali'i talo falava Fairfield California ia whaaftai tele a tolotea I whapefo ia siolsenga whamuina Vanhof o lo whaatasi mai Salt Lake City Utah talo falava ma lo le soifua muria whaatalo whaatu ia ti sina pati ave soli o lo whaatasi mai ma mafuta mai Hamilton, New Zealand tangi lima sisa le ala I tonga moa tango moa ia ufa le tonu fo ia me va air kuinga tangi lima e whaaftai tele lava mata mafta mai Sydney Australia ia I whapefo I ona whawhelo ia tu ia Leota o lo whatin mai Foxton New Zealand Katarina la fautele ngalu befo I Marcelina Brown tu mua mai mase nuu talo falava hemen kotsa lo mafuta mai fea New Zealand ia whaaftai tele lava tupu muri au ia lo mafuka mai vai ma lo tupu e whapefo I vai lei minute whawhelo e tuelanganga whaaloalo ia vao lo tu levi ia all the way from Sydney Australia talo falava Whapefo on whawhelo e tia losi ese o sunga ia whapa ia whepulea I talo whalama sa lote se manutafa mai Canberra ia lata lole ese kia ma lolam whaftai. I whapefo on whawhelo e atu ia Maria le sina tawai ma futa mai sini ia o miri lea enga lupe vi tui le isu from where? Whaale manino atu si avi esele. Ia. From Aotearoa. Ia. Whaaftai. Whawhelo e te fo e whatasi mai o le sui mai takapuna Auckland, New Zealand kisa so o le whai talo whalawa. Whapefo on whawhelo e atu ia wa aloa si fuiva. Ia mai Brisbane Australia talo whalawa. Ngau le malie o kefe. Whaafetai le whaatasi mai whapefo on whaatalo whaatu ia whelo inga tuna le ala I vaenga. Po le ala I vaenga. Whaatalo whaatu ia po ima temu. O lo mafuta mai sini. Ia. Ma lo lava whaafetai. Sa pati tuala. Ia. Whapefo on whawhelo ia tu ia sangato ulungia. Ma lo lava le soifua Manuia. Ia. Ele ngatala ia au tau mawhai ona o ia. Le mafuta mai si Chun Jang Ni from Wellington, New Zealand, he leta mafuta mai fea. Ia, whaaftai tele he leta tu sai o le whailo I mai mana mafuta mai. A pe whaon whawhelo e atu I le whionga ata pusoa li lo mai yawa Timberwolf I nei East Tamaki o Tara, New Zealand. Alo, ia, o lau kamala o kupule ua tau mai le mea lai a whio I Brookfield, Victoria. Okay. Whawhelo e tia moe awa ngafa. Ia, mai Hawaii, Hulaland. Ma lola wala soifua Manuia. Simona ta mita tauti, whatalo whātu. Ia, mai Takoma. O lo mafuta mai Simona. Mo whate fui maono, mai Sini. Ia, malo, manaya. Malanga Filippo. Ia, from American Samoan Seki. Tasine Amerika Samoa tono tatu whalele ni yaso. Io e o lo Manuia lama si o tatu o larwhanga I sa napum vai e. Io e sa o le leia. Ta maiti sa whata. Ia. Whaftai na Manuia uso. Ia o lewa ta tonu ale tu lai ono. Mana tua foi. I tu lai fitu ia stofi taitasi.
Ia o le tātou taritaruanga ma le vanga ma le tātou paanga se tātou o mai au kilani New Zealand sunga i Leiataua Manufui Nielsen Petersen ia pe atani tu lai fitu o le ua taunu mai le sopo le au Las Vegas e fa felo e tu ia yoka peta tau esi a lo rava le soifua Manuia aftai le fa tasi mai ia fa alosa pari from Melbourne Ausitalia Monica Yando ia ma lo soifua Monica fa aftai tele lava tātul pesele nei ia e tātou te felo ia tili ai pea ia ma whenmori mori ai pea o tātou langona fa aftai ia ma fa Manuia le tasi ia e usi mai nan fa fonga pesen ne moto Talalala, talala, talalala, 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 talalala. Leitu malo talofa, sama pea mo ona, e usi o ola, molele ya oa ona, me e fa pea o sola. O ua ia se pona Musue I poloma E le fia maua se saulo tonga Talala ta talalala Talala ta talalala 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 Talalalala Asele atu iama o sa uanga sala I leva ferma iai ma oto tupulanga Ia la foi fonga baa ma sola inu ua mala Ai ai ia lofa anga Iana tia suleanga Talala ta talalala Talala ta talalala La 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 la, la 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 la, la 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 la. La ta ta la la la, ta la la ta ta la la la, ta la la la, ta la la la, ta la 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 la, ta la la ta ta la la la, ta la la ta ta la la la, ta la la la, ta la la la, ta la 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 la. A fai wai ai se lea o te ale wai ia faa mole mole ia malu mai le vai ia na tia ita I fatu ala vai e poto le tautai ai se la na mai ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 la. ua fa minute te ai nei le tulai ono tala la mai whanana Jerome Gray ia e pe on mori anta ua fwoi whaano whangofia ino tō whinangalo a whea ngai ei matiu te whai ale tangata lava iele ni vaenga o le aso whamaluru atu Samoa ia pe ona longo i nātu le teimeo mawai ia o le tūlai fitu e mafuta mai ai ma fso tai ma le tātou o Masani i aso tofi taitasi i Long Beach LA California nei ia ala aso wharailele au ki lani New Zealand ia e pete iane ia o le ngalo ili le kako aiti o suira mako kaimi
ia ai ui lea ia e le faina ia o tūlanga e whapena o le soifuanga. Ale o mawhita mai tātou o Masani ai mō rautou i tā whaafonga Samoa, ia o le nganga whaamaulalo lava. E te talo atuai ma le nganga whaaloalo. Ia se tasi e le longo malia ia te ia la ma whaasoa ma le sunga le Leiataua o le tātou o Masani. Ia ele tu ia lo finangalo e whaalia. Ai o le fautuanga e waruwalusia ia o le fau lo finangalo whakeulsiano, lo finangalo whaatamali'i, ia a mai se nganga fo i lea whaaloalo. Ona e fia tele talanoa i tūlanga whapena, ia pe a whai e mai se ala wha, ia ai le tu ia, ai fia parawale mai ia, oi e a whai ona a watu se pule malosi le nā tūlanga. Ia o le te talo atu le nai le nganga whaaloalo, whaatamali'i, ia ona whai mai le finangalo. I se mata upo le longo le lei foi, ia o le ama whaasoa ia i ma le tātou o Masani vaiange, ia le sunga le lei akaua. Ia o le kako o Masani le asu whareile ma le asu tofi taitasi. Ia, ai Manuia lau whaafonga mai Samoa, ia tautou mwhai on tātou mafuta. Whawhelo e atu nganga whaaloalo, whaatalo whaatu lau sunga le Leiataua, ma lo le soifua Manuia, alo fo le folau I tiu te sa whenga i le nei aso, ia whaafutai o le umau mai lua manoa, ia I mone atu le nganga whaafutai, ai whaatalo whaatu le nganga whaaloalo. Ka alofa Suefuaina I whapewhore kako li kio, e whaafonga mar kapo I mau or kako a kongu I on kupu mo ngai, ia ma se fōr besenga o kako whaiwhiau o whainga kako whaakasi ngai Afiafi. Vale. Whawhere aku le Suefuamoa mar langi maa, me oro ko a whium papa awai. No, whaafutai, o ane tūlanga o iai, le whengai e ma loutou fo I atu nuu whaingta. E le whaingkar ma ko kongu, oro ngā solo leia, me umalava ma ngā solo leia, o I ko e pui a ma ko e la ko foro ka e la kongu o le leio le, o whainga o kausinga ma le, manu aino o sia ma ko fo I kama I moku nge New Zealand. Ia, ai. O mai kau aku I sa o fo sa ngā fo le fa ko ma fo ala ko lo. Yo ka masang ngi me o le pui o au kalango I lungo e lenga ka dikio ala muspepa. Yo wa ka masang ye wa ka ko ila se kala. Sa o lava ia lau sa ngā fo I ma le fa ko ia ko fo ka wa kalango. O ngim ka pulo ka ko kalango. Ka upu lewa nga la e pase I solo whaafia I lungo au kuskala ma au kuskusi ma au whai mangaku. Ka ua Polokalame, o ku whakasinga se mangaku foilele e mwhai enka ko kilo sisi ku on me ngei e kasi le aka e ko whakaka maranga whamakala ai. E le lei umai ia tangata o le tātou tunu le whainga o Polokalame o aka ki whanga whapea. Talo whaia ai moni ai saunuanga ai ele tu ia mano tia le fautuanga le anga taipea ona maria I lau saunuanga whawheloa il tātou tunu ia o lo iai au na te tofia le tua o lo whafonga ia ma tāpo ia foi lo tātou wholau ai penga te whailangi ia ma o tātou whewhasoa I ma tā upo I pe o nā alia li maile ni vai tau ia ai o ieri se kai o lo kua kungu o malanga I Cook Island le fongo tai o Malol Pacific o se ko sui o pe bravo le sui pari mia ia se pulonga ia nga fa ko ngai malanga ia mangisi fo yo le ele se pari mia ele malanga pari mia walanga le o le I kofia le ma ku le ia le sui inga fo yo fa nga malo ala I mako sui fa mo inga la ia wero fo ia ngai o ila va alu ia pa wa me o taito fo le pari mia ai po ila va alu ia nga va ala va awai ma fai fo mo sui o le ko wa ia ngai fo kanga lo fai o le me silo na tau o na ia se sui ia tenane foi
Ia mita whaia e whaia ia loto ma nganga o tātou tangata Samoa. Ia le whaalongo atu. Ia me se whai o kengi o le pungi alawa. Ia o le nai whai masui o loto atu. Wa ia tūlanga o whono tanga tai o malo le tau purenga le Pasifika. Ia pe kasi an fale vai mal ko fale ia sui pan mi ar ko angusila e kua oi marau kama o Samoa vea. Ia. Pe o tele i lope sa o ia lau tau mātau atu i news mai i le tau atunu. E pe o ngai kau iesinga whale kongo o le whina ngalo wawasa Manuia. Ia i whesota inga whaiwha lilo ale act ma le national. O le asa. Ia weno fo ile maluar ma mal act ile. Fo nge ya Western Peters o le langi no kula i mangi. E ole mga afole ele mga ya wawasa mangai. Ai le papingo e whaile malo ai le wakua ia wawasa mangai. Me whailanga le kau ka aro e whape wawasa mangai. Ele kia ia. Wai, e mga umia vaenga ia wawasa mangai. E mga umia lama. Paola wala whaile la whiwhiri polar mea la e walanga tumsalo. La fo ye ngai kofinga lo mga oi wawasa mangai. Mai lama makanga wa por favor nga fai wawasa mangai meri ai wa o sui parmia o miskao o le vai fafo le foreign affairs wa o kofinga lava ia e maurunga la ko pulanga foi kongo whawasenga ingo le kapingeka o ke masaro foi la o se kofinga nga le kau whaiwhaianga mai e vaenga le ia la ko feo konga inga ia eno kia e wawasa mangai wai o lai lolo leila vai wawasa mangai a leilanga paki ele mai mo kai o national e fai malo ele malos o le asa so whenangalo ai te iwa o kofiar ka malo e minska o immigration o le option on kolu nga ia o ke msalo sui panmia o le minska foreign affairs ia whakawhasa wele le immigration a ke longa ai longa mga mia e whangange Western Peters le immigration msalo si le aro Western Peters e vaile le whangange le minska o ia o e alana pe e tau whaalongolongo atu fo inale ma so e tala atu loutou atu ia ono o loutou pa ia ele ngata outou o paanga ma ainga ia o le lau te lenga o lo tātou atunu ia o lo a fion papa au i New Zealand ia e taro si ia foki ngā uru o la wari inga ia ina ia sao le ia le pea sai al kako kama wawasa e ke le lava ia le lango wawasa manga ia o ngā ke le o anga wakau ia po policies e anga i kaka makua ia mesale lima se furu aru lunga ma vanga ia molikaya o ngā le e makua sao fa ile wawasa manga ia ma ngā foi le ke le lango il paki ia e kia o ke fia ia lo ka sa ko ai mo fore o mo palo ka ile le paki le ia ngo palo ka suyo le lepa e mako o palo ka paki le o ngo la wa ai e anga ilanga ia nga makau po anga fufuanga mo ko nga kausanga le ka ko ia ia wang sima foi ia la fa nga po fa ko ka palo ka wasa manga ia ngo o ko palo ka ke longo isi paki le lepa ma e nga ia ko nga ko ke ai ama ko nge wo limo se fulu lunga ia mo ke fio lango ia wasa manga ia walanga po anga ka lele o kele mo mga lango ia ka maku ela maku o se tō whale leitele ma tūlanga e pe o nei ia lau silanga i tūlanga ia ai tātou tālia ia lei unga fo i o whelafra fo inga o le porkiki i lau tō atunu ia po whea a ta auto tonu ai ina ia mawase le lenga o lau tō soifua i la le tino i le nātunu o lau tō a whio ai ai tā o atu ia i lo tātunu
Wai po fera ba o le lalulangi ka ko ki fika aloloa Ka ki o sa mo. Io e kau ke o i Samoa. Ia. Ai pe o le e atangia mai o lo whaawau pe sosoania alo tau atunu o New Zealand. Isi o kako a kungu i Samoa. Iei fwoi mea nai mare pele pe mai marai wa ade do kako a kungu. Se fai se tala po o le atonu ia. Ia le vaenga le pe on ta ua mai sosoania New Zealand. Anga i le tatu atunu maran marai wa ade. E ke le lava sosoangi wa makori fo le sa fa le kongu me fo e fai uko ba. Ia. Ia nga ba ku lo ba ku sosoangi ngusile. Ia wa ka sosoangi la ngala fo e le energy le ke le ngala u ka i Samoa. Ia le nga ka nga. O ka sa ka umalava ia pa ke ki ngusile. E le nga ka por Pasifika mo Samoa fo. Ia e ke ula ia o me ka u nga le e anga ia sosoangi ma lo ke le ia ma fa nga fo i Samoa la ko ia. E fa nga ku pe e fa va mo ka ko ku Samoa. Le fa fa le pa ka vo nga ye le nga ka nga ya ngai ka sa ho ku le fa fo le 5 milion ka mi ku le pe e so songi fa ko anga e ke le so songi ku si le ave o ya ka fa ngai langa pe ko ke le ma ko ye ngai ya me so le o pa anga ba lo la ka ngi ka ko mu si le fa ku ya ai ele o ka ri fo ia so songi ni si ku ke lo fa fo nga ba ku la ko so songi sa mo a mo si la ba yo o ka fa ngai ya ngai so songi ya fa le ko mo me ya ba venga ba nga ver so songi nga yo ngi poloka fe o e ka ngaka ma me fo ya fe sa ngi usile le ka ko ma ke ki vo le ka fa ngi Ia le mo e ke le anga i fo nga fa penga lo anga ye ki mai fa mi ko fo ma ko ye ngi o le anga ye ma ko tax ma la fo nga ko lo fa la ba ko la ka i ngai me o le ya o ka ma ai nga la vo le ku we le ma fo nga le fa so ma so songi ku fa pengi a ta ia ila malo te ia vaenga i so soni. Pe o lena amata mai i la ufesili e a Afiafi mea whainga luenga marai walili. E pe fōringa mai e fau le pese lea ua pese mai e nisi fo o kapeneta a minsta o kapeneta. E pe o na le o toi po se lilo i pa i o le atunu e tena ne fo la usunga le Leiataua. Ia i le whinangalo fo o le minsta o tupe pe o lena whaalia i Faatalanoaga manisi fo i o ala leo. E pe o le e anga i ele sila fo al minsta o tupe o tauna whaanga i lo se wa alele le atunu il nei te. Se mai ni vaenga o lo whinangalo e te langolango ina ele vaenga le pe le langolango ina i fo. ok mo ai langolango inga la vo le fa ba le nga pa o me o kaimi wala nga kaimi le nga mai ya le fasi ko ele o se kaimi le fa ba le wa o mo kwa ma le pele pela vo ai ka la fu ma le anga le running o ba le ka ko ku e ka ulanga ye se me fo le o se me fo le ma nga ba la kiki se ko reset ya Polokalame le a ke longa o se me le fa ba le ma ke longa fo le ka fa ngai a fo fo ko su pasenge len ka o ele la vanga ele mix ka o kupe ia ko su pasenge o le lupilonga ia nga wala kala ka mo wala ka ko vale ia ele a nga mo va kope le fanga nge fa ka ngol vale se le pua kula ka usanga o ngo su pasenge se fanga nge se me fanga ngo mai ia fanga o fiero len fa vale a ke longa o ke pa orang lo inga fanga vale pe ka pe a kasi nge ya langa kupe le e ke le kupe malo pe a lenga fai a le anga fai ia lo ke mankua i kasi iva lima iva o ka mi foi sa foi ma ko pisingisi ba fenga nge ofisa ba lele oi ia o ke nga ba lele ka ke la ku ba lele como business class como ke le lo fu ia sa o wan fu ma ia inga mea a o fo mo fo ole kele malanga o fu wa so se kamira ka ke apara ya kwai isi pasi se pau ya mai e no fu ya aka fa no ko isi me e o fu ko ke kia lo se fu ko se fu ka o fu la o malanga malanga ya a o ke lo mai ka o fu lai i fu ngangi mkanga lo ngal malo
pe o fu mo fo ngaka nga o le ala le anga nga o le vale ia o fai pe se vale le sa inga ma se vale le se ase makanga lo nga o le fai o se vale le o pisingi se mo wen kupel malo a o ke long long inga fai vale le ai fai fa le la fai fa pisingi sim fai ia le inga ia fu mo le pisingi si e ke le kupe mo wa o le tau o le pasese i le luatu ia o tau New Zealand i Samoa le temile nei le a tau o le se fai numero o lo ia i le temile nei a kongi mau la malo pasese mo wala va fixe lau bar se lau i va se lau pe kongi mau nga ia a va pe ke kuku fone ke mila nge ia ke malanga pe fa va aso ko va aso e malanga ia wa fai me mai nunga le ko ke alu ave fa so lo ko alu ave di se lau ia la kala ka le aso alu ai e ko os fa la va ia msalo la kala ka ko alu ave ai ole fenga la vole pasis pa upa fai ke malanga mai mo kingo ole kongi mau yo le lave foi la kongi mau e condition sole pasis a kongi mau ai le alu ia e luo me ole lusi ole afa po le ko mo fo nga pasis ia me fo nga le nga fenka nga fai ka nga fofo ia o ale o fa ngo waru ka sanga ni ia e fe Barcelona me mo lua fe lo se la me lo lua ia lua fe ni se la me lo kon ia wa lo fai me nga kongi mau ia kongi mau la ia le o Barcelona ka la o ke le suinga ma ke papel ia kongi la ke o le ia mo lusi fo nga ku o mafua ona ofisili le ataua ona e pe ye foi nisi i tatu atunu na ma woni o lato fina ngalo e pe e lango ale tulanga le ale mo de terminei e fa pero lanto manatu a vaveonga a vaku se va ale le mo Samoa a fa pela e lua afe le pasisela e sa wai ma Samoa ngai New Zealand o longa winga o se va ale le o se pasese o la tu ia i Samoa ia kaimina ngai e kau fa square i langa va ale le foude lona winga e ova atu ma le lua afe o da so fina ngalo i manatu fo o tato tunu o fa ali le tulanga o ke le va le o manga e la ko kau fo ngai mo fio inga ia pe foi la le New Zealand ma le Pacific ma Samoa ai se senga se la u se ai ai e fu la va le ia langa ia ko pe mo malanga ko pe ma e fu cost e fa ngai va le wa se ma va le ke mo kwanga ia ke mo kwanga va le ngo chata inga disi kausanga e fonga nge e fiku se lau iwa se fulu longa kaul pases i ngo kanglo ka e fa kaul iwa se lau ia ai fa ka fo isi va nga fo nge fa ka la fe se lau me fa penga ia wa o me nga mo profit ka ka le fa ir vale ia ai o ke mo kwanga fo ile o ke mo kwanga le vale le ale kiwi esa sa ma kampo fo i chatanga kai inga belang kau e ngo se lau ia nge kau uma ia me uma e fōringa vai la e fuafua lava i vale le fou, vale le kuai, vale le oporofikia, vale le wolevanga iai ia ma kau e mai whaonga e le kau funka ko whaonga se vale le wolevanga whaarua ia ngā paua me le whaafo le afi ale kingol vale le woleva ko i kors fuka usanga ngā paua me le fo le afi ia mo i lava le pasi e whaarua ia e kau whaise mea maanga ia ki aku la ma ngai pe la lu ngol be city ko le pa ki ngol ka vale wa or ka ko vale le morenda e por le ngol vale le ngol fa wo e ma le pengo fo e ke ngo fo ku ai ma du ngo fo le ba ia ka fa aku e ke ngo le po la ko lo ngai ngo fo me le ba fa pe la ngo fo ia fe ngo fo fa pe ngi bele ka mo vale le wo le ba ia ko elisia ko sa mo fa fe o ka ko ba me la ngo fa o fa fo le ia wo ai ngo fo ele finga mo ka lengo fo fa lengo fo ele fa pera ngo fo ya la fo que fa kuska kala fo fa pera ngai fo o atulanga mai nei la o se taimi ai le mai ale paia inga le nei o le a tiltilo ai le finga malo se va lele le lava se fina ngalo i lo sunga le ataua ini tulanga e fai e ona
ona solo Manuia le company va'alele ia le toe o le tūlanga pe ona iai company va'alele tuai pe o Polinsia suia mai le Samoa ea whaamata e te tau ona wha matanga ruenga tuma oti pe ona iai le amatanga Polinsia po fela va ia wala po fela va ele buka upu e awa ele au malo a kan ki kilo le maro le fa wa ngusila le ran le New Zealand wa le New Zealand fola ia va la foi que ele si al malo kan ki kilo ingu ia polofikia la ko va le Singapore ia o ngusila o le Virgin o ko nga e kan nga ke kilo po la me la fa ngal ba nga e ran le ka ko va le o le ran nga fa Samoa ele si me mo ka ko ran fa Samoa ka ko va le fa le nga ia polofikia ia ka ko va le nga Polinsia le nga game ka ko va nga ia e kasi le va ia porque ele officer da América ele officer da Australia ele officer de New kasi le va wo si ya porque lo ka ka fanga no ala foi HN isi HN fanga ngelingi elengi HN le Polinsia e sempre wa nga ele officer ai kasi le va o mulinga le va la ko volele o va ia foka o le kulanga nga o kele officer ia o kele mai officer kasi le va ai le se va kele fo o kele ma la le running nga o le run nga nga ka ko va le lenga run e fai o le lenga run i officer mo ka fanga run ai le fanga structure e fair e le lenga structure fair ai kele fang ke fu ai wa ele kau ke fu sa kan malo wala nga la e pa ke kele am ka nga run e ko ngela ko pase se lai pa ke mkanga lenga e ko ngela ko pase se o yese se le malo el fu ko kongi pa ke ki lai la ko mkanga lenga wal mena ke lenga mena ke ngi la sai ke mi wokia e o fu le merenga o fu ele se va se si va al malo la kan foi ya la le ki a ku le malo fo o ka fia milion la e kala fo o ko nga fanga la le lenga fai ele lenga fai o le aso fina ngalo i lau whainga luenga ua iai le teimele nei al Samoa ia. E me se ai stamari i rena e te iulu ai nei teni. Ia wa ele iso mga kukele le Samoa ia wala ngala kwa e kula ku fa kaula ko bale fo o nga fu me singa nga lenga la ia la lenga fai wala ke ba kula wa ile wa ile sila ko ba fo la wa ba wa inga swinga le fo ke longa e ngai a bale le lenga ye ke masa ko isi ngai se vale o la le lenga kongi ma fai le fo ba kula sa yo konga me fa penga o fuanga vale le ola polofikia le fo ke longa kako vale le ia lai ke fe va o fenge o kuila me nga fo ia o kupe polofikinga lenka yo ke ka mo wa ku fakarwanga o vale le lai kinga lenka fo fanga il vale la po lenga ia tatu tar se ia po nga fe lava a wai le ia se tunu o le mana o ina ia sanaka company va lele masalo fo el tulanga na ua manatu iai ia le minstau tupe ia ai e monielo finngalo le le ia tatu ta alo mama fu le ia langa ele ngi afe ia ai kala fu ia fa ia kuda e pa malanga vaenga ile o le te se atu Samoa ia pe al Samoa e wei ia lale lengo fo na ua fa ingol ka ku company va pe al tulanga na ai ka me mai ia le vaenga le pe ona ua sa ua fa matalanga pe se i o le a folding e fa tonu we are in sa mata wina fo isa i lalo le anava tau le vaenga fa fai o lo te ia nel finga malo e pisa ke le ale le te iai vai te me fo o tatu fengai male as sa chi ia ono nisi fo o tamali i o latu lau fanua ia e pe e ta ua ele o ngā ele kongu le fai ele whatano vai fo le yuta ia lawa ngā uko mangian ia se maia se fina ngalo fo ia lau sunga Leiataua wa masalo e lava lau sila fia ele vaenga na mafua iona le lango ina e tangata ele natemi
O le lago inga le lenga fai o kukunga e kongi fongoa inga ye whaonga. Wa nga le lenga fai mea nga, ia maka le foi o puange pule pale fai lunga mea a manga o lor malo. Pe musu pe ke musu pe le musu e mai alo fongoa whaonga. O koe ngā winga ia le inga nga whenkanga ka uu se ngā nunga fai pēr fai marwha mō runga pape. Ia e mai se o lai e kupela e mai e kukongi fongoa inga ngi. Ia lela ke vai aku lea la kaonga nga kau whakaule pro kiki re pe awhai o kau saolo mai kaua. O nga o lea wale lei whio ka nga inga i e whai mo kalwanga nge whai. Mai o ki lava nga kako umai Samoa o le whapsangai. Ai le inga whapsangai mo kalwanga ai lor kakuli o leo ma masango o nungar TV. A mga almaro o whangoa whaoroa ma vesi. E le kawhi e risi si kawhi ai nga ke kawhi a loka. Ia koe ngā whapunga ngā e ringa whainka ngā nuenga me whapengi. Au ke longa o se poro ke kile lei pe a whape lenga whai mo whio ngai mpa kon umari kumalo. E pe o risi vaenga le wo umana tua Leiataua. E pe sa wha o popo i le te te lea. Ona e misalo o e mana tua le tau sanga foi lenga na wha le tonu ai foi uta le whatanoa lenga na o oa i le apia pak. A mata mai le tūna o le whare maunga le a fianga i le lolo vai. Ia, se ia o mai a i tai le tauranga. E pe o i nā le isi vaenga na mafua e ona le fia tangata i le poloketi le. Ia, e pe o le isi vaenga tele le wa e maua mai. O le loto malie o le tangata ma wha maria ina i tū maanga wha tamali. Ia, e pe o le wa e wha mawhai e le tūranga lea. Ai, o le ase vainga i le temile nei pe a o ina whaile ia le poloketi le mwhataunu. I lau wai wake le vai seaka. Wai kim salo wai seaka o le wong whio ki kiro pola leaka o le poloketi lea wai. E o ingae sa wai le mawhangwhanga o kangaka ma le saunga le mū ma lako mga kue kaumwha o poloketi lea. Ia ai, e sa o lau saunganga, e kainga mo kwa langa whai e lava e ki mai ngai vai singango le pā mo le vai. Ai o kere o mamlama la wa o menga sa fia mo se ka pro ke kiri mo nga la sa. E pe e tau pipi ia le winga o manatu le anga i poani ni a ni fa moenga. E ma fuai ona manatu le malo ia tena ne fo o fuanga o poloketi le. E fai se fa kango ke lea ku ngai lo le me o lo ia nei. E le ngatala o le vaitau mafa mo le whamari ino le ngā lala o le atunu. Ai, o iei se ele kise o po e le kako akungu o le keimingi e whao ngai nei le vai. Ole, whakanga, I think, pe umala wa lisi ngā au ku ole mele, ele ngakanga, ma pui ele pā le vai, a la fwoi fōringa mai o la fwoi kawanga, inu ka apura le kise inga ia whaingofie, o ngā, ia ke le lola o isi kule i salo whakanga o pālongo ngai e hole kise ma mufuengi se o ainga. Ia e whapela koe ngā me whapenga e whainga ofari kumalo, le mufua le kumalo, le kise pā whai pese kise ngā. Io se me le kere ngā, i kaungo whiaku le kise mo mai vai lo se si ame. Ia. Io, pe o tūlanga nā wai, pe o mea whaingofie nā mō le whatupina. O mea ia e pe o na iei le afi mō li lai le makongu i kaunga ngongo i asongi. Ia o le pai ia e pe taungo fia tule le tisel nā ngai lo pe o na e saunua, e maari e lau saunua ngā tūlanga le nā. Ia, ai, o la whakupea le whakupea le polokeki lea. E pe moa le Asian Development Bank ngai whakupea. Ina mai kaua kui mei anke angei. Ia. Ia wa o whakupea ngā le kere mo mai ke sosoangi mo. Whakupea ngā kako project i Samoa. Whawhkai po ngā whakupea ia mar ke lo la kukupe. E wakoe sosoangi i kako ku. Ia, tātou talo sia ia. Ia tūlanga ia wae e maari e rau saunuanga i tau ao na matua i mautu se tūlanga fo i le whausia i le whatanoa lea. Ina ia auanga i kupu le mea ngai e whewhewhe i ai ia tangata fo i o le wharewhai maunga. Ia ma le lau te renga o le atunu ina ne i alu pāre whakangoa ia
o menga ka wenga wa kun ka kai fa foi foi wole be ko kala ke ka ko Samoa wa e se fu ka usanga esa wale vai wa ilano ko e pe ari se menga foi ele mana ia foi vaenga talo sia ia tutupuni me le lumanai ia ina ia mau foi se le inga mo soifua Manuia o tatu tangata o le pe lo Manuia mai Faatalanoaga foi ia sunga foi ia la auden male to ni foi ala leo ia nisi foi o leo sa o lo mo dia nei o le sa ko fa fonga kulanga le ako o fargo ka o so for le sa kingi le o lio ia lesa fa pe foi fa ila uli le fa sanga ia Susuga kumoki ele o foi ka mi nga lo nga fa ila ya ka mi le ka Susuga ka pu le nga ka mo do Samuel yo si le la nga le nga fa nga lo nga ile fargo ku le o le mo li o le mo li ele fo nga la nga lo nga le o ke le ringa la po la no wala nga mo li po le mo li o mo ngi me fa nga ka mi la nga lo nga fa Susuga ia po sisi kulanga fo le ole mai ongi fam kalanga ngisi ole i kongol makanga wenga wa menga le ka masa saro i kako wa lewa wa modia ia o chache e fonga ngele makanga ngalo ia o ke le lola prime wa nga chacha kamba ia la sa fa nga ia private investigation fo le wa ia ka pule ya Samuel ale la fa kali wa le fa mai ia fa pe ia la uni fo le si ya Samoa ikilo mkau yang ka ko mo wele sisi fam kalanga kuwa ko ngime wa langa lewo ko la uni lewo ka fifo ia langa lo ia ko karbon ka pure se ka wa ku Samoa ya kele ya ngenga ka sa ku pu mer ka ko ku fa yo le kalango mai yo o le malo kuai nga yo le fanga ngele le lo ya sili angi la me fai nga leo ma whaangala ko pawa e whai e kulanga i e ngei ia o le mau kongu le whao charge mai leo e whaoringa mai o me se umale i e whai kulo ia ai kako ka puai ma kako kirpea o leo ko kele le media kako Samoa i fafo ko kele lau aka mai kuskusi e whangange e swaki e lunga ngei mea wa ngi whapea la mai vai ngai Samoa e whai ngofia ko sora pe aso ia o mo meo o tala fo i e pe e whea vea i lunga wai a lesi mo so oi ia e pe o tala na o le e kumu ai ia le Facebook ma le upenga kwhai rangi ngai kaimi ia e fo le manatu wai e pe wa vea le matanga aduenga e popole iai langona ma manatu o tangata ia ua le masingo ai la le maukala i tūlanga o e le ngata la o suenga o le melea ia o vaenga fo e pe on ta oto mai ia le sailinga o le amio tonu le mariwa i o skaure le fo e ku au ia e pe o ia la le a fua mai ai le ua maua atu nei ia e le ni tala la fe avea i mai lunga o le makangi e pe o le si tala fau le mapuna mai nei leo ia wa e le na o dio e fa pe iei foi ma se isi leo ka mai kai ia aisa to lua ma sunga ile ia li oile il tom finga la o le suenga le e fa pe o la ua fa malolo le tu mau e komsino leo ma ave iai le se fulu aso e tali mai ai i kua inga ia ua kua iai le lai pe ona mali e lau saunuanga e leo mai loa tonu po a ni fuafuanga ma ni vaenga o tula fono fa leo o Mafuaina na molia ia ai o le pe mata watu ia fa masinonga fa leo ia fa masino ina ia la toson nga tula fono tonole ole matanga ruenga ai pe o le vaenga le tau tutuli loa e va ai tu iai
a whape mai a le whamisinonga le wha leo o le pawa ale i lātou e whatu mawina i seisi pe a le wha maunia ni tua inga pe wha malolo i seisi o le anse sila fia i e lau sunga Leiataua ia oi wa o mo fa tu nga ia ale makanga renga le leo ia se me so o fa singo mane o la ko e fia le me ave ka fa singo la foi nga renga nga le ave ia o lo que lo nga poi ele se o venga le comisinga le se o venga le sui comisinga le se o venga limon le se o venga ku le perché lo ngai me ko ye langa o la ko e fai li pochi ave a fa pena li pochi fa me le fa mangi ngo fo fa le fa pe ai o mea pela le kula le wala ngai la ko foi pe fo ngi usile foi le le von kanga lo nga foi el malo e Susuga ia me se leo ele Susuga ele a fa mangi foi la ia me foi ngai fa la me fa psingo a fa la leo mo mo Susuga me kanga lo nga leo ia fa ngai a me fa psingo eu ngai mo me sa o pola le ko nga me fa ngai ka mo fai im ka o pule ya limong ia fa la me la ngai le Polokalame leo ele fa mai le lava mo mau fa mai se mo mau ai foi la ka ko singa ma su singa ele penga moria wala ngai o le Polokalame sa kaunga ese va fa piko foi penga moria va ngale fa fa singo mo pa wanga me mo sa o megi fa singo ya ele penga activate fa singo pe ale Bele se moria ngai ba kum kanga no le yo Io se fa no anga le na o le mai loa po ai kongu le kamole aka o le sifi o mo sifi e we ele maka wa kun ka upura am kanga renga le so enga lava le nei fa la vena mali wisi alo le tunu ai pe o le sin na va ngai ele mai loa tonu po ani ni ai inga o mafua e fa pe i tula fono fa le ai ma la ko o nganga e fa pe o soli e li o mal to mai tai le ia tula fono po kula fongo la ai po kula fongo ala ko le ia la to maka fa yoi ya wa o pa wa me ka si ele ko nginga li o ala fa la ngalo wa la nga ia man mela nga fa ngalo o fa ngalo nga kai mi la fa ngalo nga wa la nga le fa kun ka ku fa pe fa lang susu nga kai mi ele o fa ngalo nga ya ka ke lo la wa la nga le si mai mo anga fo la mo anga le wo la ve por me wo full time va nga le fa susu nga ele fa ngalo nga la ki ke fa le ya o le sia nga le pe e anga e ni ma fo fonga ele mtanga nga le o nga le pe o le fo pisa mai manato ni se o le tunu e pe e fau le mata wina le ni vai tau ia le so o fa au unga o leo ai e la laka ka se lau leo po le ova voi mo se lau leo e fa au i le temi mo le temi ia e pe e masalo mia e mafau o nisi tūlanga na po le ase meo kapenga ia le ofisa mo le makanga duenga o leo ia po o reisi vea a vaenga o se vaenga foi nea na matanga duenga na i anga i usunga fono ale lalolangi le fatino i tatu o tunu o la se matau ia ala usunga le atu o la vai o le ku monginga o fongo le fa ku kausanga le Samoa le mga biengi si le wa ale lava ka ko le lo nga ba ku le lo fa ya ko foi ba ku le fa fo ai fa ki pa fa lava i ka ko le wa nga le bo fongo le musalo le la ku monginga lo ke le ko mai ka pa wi o fongo inga ia lava ma wa ele ke kai lava ka ko le lo penga la fe se la we le Samoa o ko ki aku sama maka kai wa ku le fongo pe o ba ku kai wa ku fongo e si ka kai wa ku fongo lo Samoa ya pongula kasi nga mafo anga ele nga ka foi fa nga ngema ba ka ko le mo kai mi le fongo le ia le foi lisi fono le ta pena le ta ue e nga solo to e se lau tol fulmon tupo tunu la langi le la
la malanga tu tato nu signing or whenga le o ta uole Samoa agreement. Ia atonu o ia taro sia ia o lea e pei ona la lango i le mau lea mo ta penanga i fono ia o loma mo tato tunu. Wana i tupu mai le isi vaenga le pia anga i manatu ole o tangata lautele. Ina ua o lato matawina. Ia, o le i a kose lua kausanga e pe ua kolu wha ia wha unga o leo ka i la laka ka i se lau le whai wha unga. Taru si e le o tūlanga lea. O se mele lei fo i pa wa alengi fongo. Ia wala fa makoele o nganga leo walkamingi. De kai lava ka ko leo lai samu. Ia. E o aku leo o le mo le misa lisi ku. Ia ino a kolo misa e pie le fai leo nga service ia e fa la venga. Ia, mo ile. O le isi awa enga e atonu e le a whaina e tātou talangia i tā Polokalame. Awa e peo raka mai kaua kui le isu enga leo iaso umawai. E pe e fuare umi e ia le saiso o le la po o le leo. O le aso whina ngalo i le vaenga wa kilo kunge i fōringo kako leo i o lako whikala o iso le kawhiolai. Se mai e so whina. E kasi ala ki lo ia la po o leo la po lo ingo leo e a ingo mas sa kingi po se fai futi pa o po se komisinga wai le kau ke leo lo ia lai ke leo lai le kau leo e kau ma lu mai fa la nga e le sila ko nga ke le se fa la po se me fai mai e kau ma lu mai a sa vari ia pia mai kau nga e ke leo le kau leo Bea fua i requirements o ka kau leo. Ia. Ia nga pawana le kani. Ia ka wako ka karapoa ma ka kau maru pe. Ia. Po aise fai fusi pa oe. Ia inga mala leo. Ile. E watu langana e mata watu o se kulanga whapenga la inga ngā lurueisi. Ia o lata i ta foi mātau i popo faua re whako tau atina enga mainga o le wha ile leo. O isi a kanga ngā kele le wha iringa. O ka maiki o le wha ile ka kou mai pesenga. Mai tau tōnu ana o le mātou tausanga. Fiku anga, fiku walu. E sa kumu o le wha ile pesenga ngā waiki. Ia e pe ola u matau atu le piking o le whaili le. Pe ua piki mai le kanga foi le sa e iso nganga vae me ka musika. Ai leo piki mai i se tūlanga foi leo o se a onga wha leo sa onga. Ia pe tā uaila le whinangalo le lausunga. Ia o whaia ma se kau i aile kūlanga ia nga piki mai lore sole. Mo kwa i oversize a leo ia ka kusole. Yo, o se kasi mkanga luenga wa kaunga nga e fingalo le malo inga ia. La we kako investigate Samoa. Ia. Wa kau onga e se inkaka wanga e o e ake kapikoa ia vengi o leo. Ea onga mainga. Inga ia whau mainga mo mai. Ia wa kere lopo lako inga whenga le whengi pol mea nga pasero suenga wa leo. Ia pol mea o ave oe e whaingi au training pe pasia oe pe le ai, pe o ngi ngusila. Ko kia ongo masingo ave oe pe ku, ave oe ngo fololo ma traino inge lo me umala. Ia ke lo leo oe le pasia, a le pasia ke ele fa pe alu le aunga leo nga, a sa wale leo, le ai kere ia, leo nge oe a onga mai le pasia ma le whenga leo. Pero me whanga kau whai kako Samoa, roi kako investigate Samoa. Faise course foi le fa piko lava mo la ko I kinga muma. Mai leo. Ia nga mai le malako pailonga nga Afiafi leo. Sa ili ia mo nga lau mo nga o inga fale. O lea se vaengo e manatu i ai le nei temi se me se maka upu inga i lau sunga lea. Il maka upu le. O leo wakura maka upu le leo.
wala ngai o kele lenga foi le loi opo e mo kwa fanka kele nga fa basenga ile loi Samoa ai Paulo me ma fo menga o le lava la ku training life fight o mela le lo manga kuleva wo ka u le malo o nga fai se la o ka ku investigate Samoa e su engi ni diploma po certificate ka fie leo Police Academy io ele fa pela pe o musila pa ku ese ngo masinga ro ka training e sa ku mo lo me ka fai ele nga karnga ave que havia fa ka mo ai ale au sia se me on le wala ngai mai mo foka mi o nga fa nga fo ku pe malo ko ngi ale pen ka mo ai le pen mo fa se me kwa overweight ka maka ku le kwa overweight ele pe ngai akalu ile mango preach ka fa o kele pa lang ila ko lengi ya ka kula mo ka sina foi mo ka ngoye e ma nga so le kele ka ka ko lengi nga ole o na usa kingi mo na inspectors e ko lengi e fe fiuma e le marolo mela nga e o foi ka ko samo nga fa nga la ku fa lang ka mo ka nga boy yo ka maru ma mo ile leilo fina ngalo ya wa a cooling se pangoka ya olono a va pe to malu lai o a ko inga foi kingo nga ya kar se ia le tupu se vala la veki o ka mo se le pe le fa ku inga e cooling bueno foi ele ko kulie se panka e ke se lai eu a se mista ke va misa e uma enga pe nga ka mo se la mo ya ele nga fakia la ka mo kele ya e mo ile o le isi vaenga Leiataua po le aso fina ngalo iai o le au te wha mawina e le io o iai le tātan noanga mai le kaimi fo le ina ua ilo le komiti wha parimene ia le lipote ar komisi o tūlanga fo le pe o na ta oto mai ai le ilo ilonga fo le e wha e tau fia ai e toe a ngai o whai pule ua pale mai filfilinga i tu malo e toi whaini o lantou momoli po ni o i o lantou i tu malo. Ia pe o le vaai atu iai. Ia o le atao fia i tu la fono wha pale mene. Ia le foi tu ma le foi ianga e tā ua foi le anga nu. E se mai se wha soa i lau sunga i tūlanga ia. Ia, ora ke maka oi waka ke fumo ka mafofoko ke ka ko u ya so i. Ia. Ia, nga pa wa me ka mi ka fai wo or ka mi le wo pale mai ia fese o ilingu ia o pusa elengi ya me fa penga ele o kele wa songa ya pusa elengi ya me fai pule pe wa ai mo wa a la inga ka si pe la pa elengi pe se me kele. Ia. Ya ka mi ia ale mo lima sulu afele al fai pule ia e mo kwa ki ngai ngal fai pule me ngal ka ni o le ora ko ia nga se fai longa foi le manga ia ya me lo foi ngai ia o fa sa ka longa le o fai pule fai longa o me le we ngai mo le nga ka ele fai pule fai longa e kalo mo ia inga ia fafo e kalo solo ai nga poco me ko fai mele inga ia inga ile le mele a ke longo ka nga mese nga me ko foi ka ko me ko foi le o nga se me e fai lo ko el fa lo alo male mal ka ia le fai pule le ma ve se foi mele o corrupt mele o pio ka mi foi nga pa lo ka ia me se ia le foi nga mai ka foi mele ku pungai e lo ve singele video le nga pu e ka foi le lua fe le nga ave maulolo ile o ia mo o ko nga me fa penga o mea lava nga e linka ma ai nga mere ka kangoia. Ia. E mai ia fa mai ia le lua fele fa ime o lokomoiki. Ia ko sa we kua ia ka ko kua le manga. Pe o pa lua fengole o le me o lua wingo le me. O le lopo por kupe so sangi lokomoiki por kuma lang. E ia taula ia o mea nga ai nga me ka kangoia.
e fai male me o le lei ai o maenga o le lei o le intention e fai e me fa penge ia le lau vai ngele o ave sale mo pula fongo ia me lava nge mo a se anga fai ma mai o as foi nge se ka ko lo le ia me fa ko singa me le fa ko si o le vaenga o le vaenga pito lunga o le ta fa so inga le mata upure pe o le vai foi le ar committee le na ta ua mai le na tu te fono le sui fon kala e pe o se vaenga foi le ala to ona e lima tausanga o le paia inga e tu ia e tangata o le tu malo ia la tu whalawe lawe ia le whai pule i lea teimi ma lea teimi e o ai pili o le vai, pili o le mori, pili o ka mai ki a onga o le tūranga lea pela ua latou tilo atu latou iai o le o arenga o le whai pule i le lima kausanga o le paia inga akoa o le tūranga lea wha Samoa e pe o na Masani o le o anga i e wha ailoa i se anganga wha whitai pe a wala auina i se tōwhinga. Ia, e pe ia e maria i lau saunuanga. Ia kai me whekau iai. A pe o le tūranga le e tā uai le leto e whaatino ina. Po le sao rea. O le tūranga le uai pe o le singa vaenga i vai i le kanka pāloko. O le la uma kuarpai inga le i sauarka ko whai pule mo mori mai songa o oi. E kusai se i whalau tele mai lo whina ngalo le tūranga le. Yo me ka pe o fa fe ka fai puli ale si o ka mo ke ko palo ka ali si pa inga le sa yo me nga le ali ko pore ko nga me fa pegi pe o la fa fe fele o la fa fe ka ka le kiki ka mo ku ya me o le o nga ele ki kira por al me nga fai puli la so nga le ngu mo le kumaro la so nga ya sa mo ka mi nga kuma ye ya me lo fai ale si me o mo ye mo ki kusa le ngaro fai pule ngai e kausi le ngu male a inga male kumalo ai le alo fai se me au ngai le ngu male e o wenga o kawenga vese inga ia mau le fai pule le abango e kau ku le ai a wale le pole vole ku ia ka foi ku mo sko se fu ia ka foi ia la o nga fai pule pa for ko nga me nga ngai fai ia e mo ile o le pi foringa mai ele mata watu le temele o le uto loa ia le fono fo ia al parlamento ai o ke le maua o mo se kali o fon kala ia i mai fam sinonga po e kusai o le apili fo la sa to fa fon atu e ole fa ko la su value po la su va nga fa ko fa le fo okay ma io o ko nga mela bang le nga fa ele o ngalo ya ka ko mengi o kulanga le fonga fkalai malanga pili ia o pa ka kalingo lo ya sili malanga di pok ia o ka ko fa ka kali po ka yo kungile le suile le ia ka o mo mau ia o ka ko fa ka kali po pe mo nge me wa a ki kilo nge mar fingau o le ka kalmo la menge wala nga afi fo mo benga le fonga fkalai ia o kele yom ka upu ia ele o mo ku mai po la kongo le mele wo ia o nga fa ka kali le ku ka ko fa ka kali ai wo le inka ye por me la nga ru ye por me mo fai ya va ya kunga la ko kele fo ka la ve ai ye pe fai ya ku la ve ko mo ngisi fo fa nga malo ia o ko nga ba sa salonga nga le wo ye ka ko ka ro le kwa ia so ye ka la ia ele fai ngofi le fo ke kilo kwai le ko ke uma fo ya le nga ka menga fo skala ale fe ko ke kun ka ian ka pule ali mo ia mo yo o fa longo foi la wa lua ia o fa longo ia ali mo o ke de fi fa longo po ase me a nga o ke mo mai fa ka longa ali mo e ka o foi le no manga le finga o limong e lo ia o le ka finga o la o limong o e lua mea o le pepelo por sao ai paule mea ka ke ma fang fang ka ko lo o le lo kama le o Samuel le ka vale walanga ka ko ka o limong i ngor ka vale limong
ai le ia se kami fa pe wo ba ai kama le wa ave limong i ka vale le ai paure me o ke lenga mai whakaronga i limong e loa i limong i ka kangala vei ai whai ele o ia o kanga alai loa i limong i ka kangala vei ka kale o ngā lang ka vale lenga leo mon mawinga o lang ka vale lenga la vei ai ia o koe ngā me whapenga ka ki ngofa muka ko mawhau whau le me wa ringa kuai susuenga ngai whai kuai kere susuenga ngai whai ia ale se foi mea la wa ile la vei ka miki le o le vei ka ngaka sef ka vale e fou ila vai ka ila ele la vai ala mai ka fam kalanga o le vea o sef ka vale ska ka fou langa ka vale ia wanga ai ngama pe fo ka Pokalame o Pokalame fa ali manga mo ire e fa ali manga o nga le ke mai ka pe e fai o le ma loso mo mau Samuel ale ma loso mo mau limo ang pawal me mo kingo o le lo le Samuel ka vale limong ilang la vea ka al kanga kanga le vea ye le fa no fsiti la o ma fofa po le o ile nga ver ka vale alai lo ka ngeno limong yo lang ka vale lenga vea le foi mea o ke lo inga limong yo ska ka wale ho inga ingo apa ya e po la langa ka vale wa ku ka le po le o ka mo kwa o nga lava ai lua mo le o nga ke le po ka e fo ke le langa ka vale e fo langa ka vale ya kai lo ya pe ang fa ka upo kala mo ma ko fo ngo mo ngi fa so on fa so wa langa me fu ka fa e fo lo o ko e fo la o e ke li vai wa ko se sim ka pule ale o fa so ye yo mo ku ngofuma o ngor ka Pokalame ya inga ia ka mo mai nga o pawala me nge fail mele o la be fa su konga su mai mengi wa pawanga me e mo wale ya a pe pelo ka ia e mo wenga ya ka fa ka sa ia mo wenga o lau sunga fo ite maranga so i Samoa le pe ona maua tu lau sau nuanga te me o mawai o fauna e malanga i Samoa te usanga nei o le asa utanga i le vaenga tonua na tupo e whalu labi. Se vaenga lango tasi, po se vaenga a inga, o le atonu le tūlanga o ngā ere na lawe a isi ripe a whaina e sila i. Male, me palo o kele i o mele, o kele i o mele na vekam kiki. A ke masalo le se o malanga la saungi. Ia la o ye ia ma. Masalo la walu e mo kwa fai foi sa susu por susu ngala uri le fai. E wai pe o la tau mātou atu I tala ave mai. O lalo la kiki mai o le vaenga tonu o iai le maoto o le sunga ia la auri al maletoa. Ia a makaua kula whana mawhau isia u waai ua mamau kele I keimi o ilea tunu. E pe o lalo mai I nā ele mauta Samoa e wha solo mai anga I lalu le enga. O saulea kau mai lo le mele sa e kampani ia saki ma wha solo mai aire. Ia ai la talo sia ia. E rei wha malulua kufo e a vere fesile aku ma me o le a Susuga sunga I kulanga ia. Ia ai o la pule a skaf nge I la o longa sa. Ia I vaenga ia pe a whai toi. Ia se fuanga I malanga I le tātua tunu I staimi la tamai. Le ke masaro la wo ye yo nga e lo mangaku e o fa singa menge ye ma ba kai for ka ko karango. Ole karango wo vai menge ye le so ma fa nga ka mi are since wo kele im ka pu yo ku pu mai ma le karango la nga im ka pu le. Ya wele le mga kolisia malanga le la so ya la wale o ke kamilo le inga ye fa ka la e mo wale la ka lo ka ma fo me ku me ye sa vai wale le va ftai ai o le tātai mi Leiataua ia ai la fotu ia ina mai se si vaenga o e fina ngalo iai ia e whaai wale ta whela fo inga foi mo le e vanga I le nei Afiafi ma le ngang whaaluaro
Ya ai pa wa me ko le wala ka mai po ka o ele la ama kai e ko fiku foi le ka kai mali e fai Brisbane Australia ia masalo se mai nga foi nga la i ka ko ngi foi weekend ia ba so le ama kai ka lo Pacific ia kas foi nga va nga foi ka ko wa ia ku ai le o ka fia lava ia ka pu ia ka ngoi ngi e masalo nga ngi o ka ao ba se me le pe ka ko ngo pe ia o ngi ia ave lava 5 minggu ka fai fa sa lau po le kio po le video e langa la kai ka opunge wa e ka wa ka ngia mai alo ka ma fa fo le po le al si ke le o sa ro ka ma fa po la mo ko ese me fai e fai o se fa ri ngal malo ya me sa ngal lo yesi a pe o ka ko le ka fa ka ri o mo lava i se kali ale lo yesi inga ia kamfainga ka ko no po fe le wa nga ye ngem ka le fo fa solo ia su ku si funga el french gore ya kasi nga be por ke le yo me manga ye ka ki lo ye ai pe fo le o le pe fa malo pe fa ka nga ka ye ka ke va ya ku ye pe en fa ka nga ka e ka nga yo ka ke va ya ku ye ya a ko wo fo ko mars ke fo nga ya e ka si o ngi mafu anga le le kwai Karsi ang mafuanga le kwai mai le fo kali ai sau o le me marosi ma se me le family ngai finga ngalo o fa ngofa kali la ku i lo ngofo ai sau ia me fo le ngofo ai sau per fa ngofo fo le kai mi pa le kai mi sau pe pasi ia o nga ko anga fo la le lo ke po la me wa le fa pen fa ai karo sia lava o ke lo nga fo ma ave lo fa ko ngal malo mara fo ko fa ko ingale ka ko fa ko ingale lo ya sili mar malo mai la ko ngalwe onga o se me ma ku lai fai ma se me ele kaunga fa paole o se me fai pai mai ele ai ka si alang ko inga fai inga e sau o le me ma rosi ma se me fai onga kali ele me ko i game ka opu mo me lo kupu mai ya me se fonga fkala ele la ka fa ka kali fo ka opu ya fonga fkala ma singa fo a ko ma kinga ko ale la ka ko fa ka dia al ka pula ka mai le kupungi o lo yesi ne la sa vali fa va yaso o fa la nga ruega ia ka si ia bo mes kala fo po la so fo po la so lo ia ka ko fi fo la ia le ma ka ko ka lo le va so la sa ia me ka ngai fa fo ngar ka ko ku inga amerika po fe la mo merka ka ngo ia alo fa le ko Suefua a war ka ko weekend mar sa pa ki fo lo mo e foi mi va koi kala ele ficou ia langa le ficou yo kam fa ya foi ka fa palengi ia ko fa fo mai i ve ka kar kala o kwai i ka wo fa le o mar ka wo fa kala i le ngai pia fi Suefuaina mar ka ko likio ia fa muia le ko lo sunga mar ka ko wanga aftai ia wa malo sa no lo sunga Leiataua le titi alenga nga whaftai o le matauina pia o lou nau mai i le tātou whasoa Masani ai. Moni ai fo i lau sau nuanga. E te tau wao na awane i lai titi teimi tātou te pisa e pia i mata upu nei le anga te lele au ngā. Te lele au ngā e pia o na fua atu fo i moni le lei. Le lai titi le ko i kia a kor se fulu o ngai vaenga ia ka ko ke ngofa whakali pe iai. O le ase taime ia ai tātou tāria ia rupe o mau ia ono saima tātou talo i le tua. Ia tua ia e whai mai ma ali mai se tali le lei. Ia e whaamaria i nai o tau whinangalo ma tātou whaamoi moi. Ai whaaftai tele mo le nei aso ia mai a tau nei ma Polokalame si fongo le tai o fau le nei aso ia anga le leile atua i lo soifua Leiataua afkai le whianga i foi matiu te whai le ngata o tono le ainga ia a o le tautuaina o le kalesia ia ma le tautuaina o nuuanga i Samoa ia i vaenga o aitau malele ai le sufa o lau sunga i le nātu nuu ia maua pēr le malosi ia e auria ele sa pati o mua ia wha olo ina i tātou ni wha rumanga wha leanganga
ia I whea le tala le leo le a Suefuaina I le nasu sa, tātou whailoa I le vai aso mua, ia I le pule alofa mai langi, I le tātou atua silisili ese, ale nei aso, ia Suefuaina, ia ma whaatofa atu I lau sunga Leiataua, Suefuaina. Ia, o menaua whaamalulu atu I siuso lena whaatu mai le lafo. Ia toi whaau popo se isi 4 minute mo tātou malo I ni aso. Ia whaamalulu atu tautua upenga mai le lafo. Ia ua umanga pāsia le maoka. Ia ua manu malo le ai. Ia aure o se 4 minute. Te ai nei le tūlai fitu. Ia, wawai foi o lau tō whaafonga ia, se I malolo o maleo pā ulua. Ia, watu se pese le whaamadi e lau whaafonga mai le nei vai ngoleso. So pe au no le sami ina ua solo le famute ina ua malo o le tupe wa faya ina lo matamai malau tau tonga sapai Ino maholo atu ale whaamahoni o nā he whai. Ino maholo atu ale whaamahoni o nā he whai. Se I pata atia I mamai. Peana salamu sae Wato sapaya le fasio ti tamata tanu bene amoli mawai etama Faina bato faina osina mio Samoa Mautala pepelo wa faina mane inoa Ufi ai yo maya Letaua inoa. Ufi ai yo maya Letaua inoa. Tani elefatu I leo pe aba aiatu. Eto te soli palale atu Suefuaina Le Manuia Io Torima Eto te ofu toninga ai whaafoninga Le ai se mana tu le langi Le atua o sila Le ai semana tu le langi le atua o sila. Asala mota ai tonu pea otai. Fata ita inale ana uamoto mai. Me au fai fusi pa uma faita ai monai. Isi uso ota uma fai. Tau fi mapea oroto fa amaoni. Ia fai male sona mena ile na luena. Awa nei malo o tanu manala e uki ai lo le wha amauni.
Were you recently injured in a car accident? Look at this check for $160,000. If Tano Faaua Faatalanoaga so ele tupe male hoa to mata ai so lito mai Letaua ai Leiataua Suefuaina. Faina o sinami o Samoa. Ua pei a leo ua pule I le atunu. Ai no tuno la male pa ufana wa tui loa ni fo ina no lenu. I want to know la male pa ufala wa tui no ni fogi na no le. Tani ele fatu leo pe aba ia tu. Eto te sori pala le atu Yesu fahia tu. Manuia tu io tomima e tote o futoringa ai fala foringa e ai semana tu le laki le atua o sina le ai semana tu le laki le atua o sina Wane Suefuaina o Leiataua. Ona ole pocho male hoa male faa mawaruna. Leiataua e toila na maia le watoki ono. Ana lea mai a faia lea. Setu e so ulano mato patapuia. Ale alofa motu sia. Tanu ai la vale manako I Letaua fia sili fia pule male noto leaka. Tanu ai la vale manako I Letaua fia sili fia pule male noto leaka. Awane Suefuaina o Leiataua. Ona ole pocho male hoa male faa mawaruna. Leiataua e toila na maia le watoki ono. Ana lea mai a faia lea. Ale alofa motu sia. Tanu ai la vale manako I Letaua fia sili fia pule male noto leaka. Tanu ai la vale manako I Letaua fia sili fia pule male noto leaka. Tani ele fatu leo pe aba ia tu. Eto te soli pala le atu Yesu fahia tu. Manuia tu io tomima eto te o futoringa ai faa foringa e ai semana tu le lami le atua o sila e ai semana tu le lami le atua o sila Tani ele fatu
Soli para Leatu, Suefuaina, Le Manufui, Iontomima, Etote o Futoina, Faatalanoaga, ai semana tuile langi atua o sila. Ai semana tuile langi atua o sila. O le ua luas fulu manatasi minute te ai nei le tūlai fitu. Whawheiloa ima whaatalofa atu le paia o le atunu. O ma paanga le siufonga le tai au fau i loutou mafuta mai. Ia, whaaftai tele lava i loutou whaatasi mai. I le whaawawina o le tautua ma le waunanga le siufonga le tai au fau i le nei aso tofi o le aso iwa le nei o le masina se fulu mo le tasi o le ne tausanga tau whai i lua whilua se fulu mo le tolu. Whatalofa whawheiloa e atua e pei fo e o nau tau whawheiloa i mai. E marau se fo Manuia ma le langi e mama. Whawhtai tau atai i le nei aso i whaiva ma whiau. Ia o le nā ua taita ina while mua e le tua loutou Suefua. Ia e pe ona whenga iai ma whita o le nei aso. Ina ngā te lewe whawheiloa e atua i sponsors o lo tamali i fo i ma tama whanau o le tātua tunu. Ia o a vea lava ma a mātou paanga sponsor. Ia e lango mai da o nanga o le siufonga le tai au fauta al whalava. Aftai o tō whinangalo, ia pe on whaasoa mai foi. Malulu atu, ia on o le tuloina lava le tātou temi. Ia ma le tātou o Masani le sunga le Leiataua. Ia pe on vai atu nei. Ia au le mwhai on whaitawina aini si o whinangalo foi pe on ia le mesiri whaaftai o le ua maua atu. Ia loutou langolangoina foi o nei ma tā apuna whaasoa ai. Ma le tātou o Masani. Ia e pe foi ona whaatuina mai e tui. Awa ia le lafo. Ia e le whaina. E moni le lei. O le foi e mana malama atu iai. Ia vahenga e te tau ona mawaisina ata. Ia o tātou mafuta ai. Ia ile nei temi o le au unanga si ufongo le tai fau e au te popole. Ia pe ana whai atu ia o tau tuau penga mai le lafo. Ua malole le ai. Ia ai whaaftai le mo le whinangalo e whaamadi e ina ia tātou Polokalame. Matango fia le whātunga fau o Fetalaiga e atolu maanawe, misi luki sua. O le ia le vaenga o te mātau wina, i le soifua tautua o le Fetalaiga e atolu maanawe, misi luki. Vave tele ia le au mainga o na manatu mo na langona, i se mata upu o onga ua tūlai mai le tātou tunu. E ala le isa na whātunga fōua. Fōua le mea si ali ila uku mai lungo le YouTube. O le ato se aso. E tāne e le sunga atu ila epa le tātou aiti ile nei ile afiafiana le la. Au tau tāpena la mā Polokalame. E maua e tu ila epa e whatu ase fulu iwa minute talu nei lungo le YouTube. E lau ta atu le temele nei ua tau whaafonga iei. Ia ai whai mai le whai taunga o i tūlā le YouTube o le ufto a lima. Lima i tūlā talu nei lunga. E pe o winga ai o le tautua. Ane whai tamali o le atunu e ala i whai wa musika. E le manao ia le sunga ia le Fetalaiga tolu maanawe e whaatuwai o na mai sona sao. I se mata upu onga o lo o la walunga i manatu o le atunu i le temi ma le temi. Le fo i la ua o tātou mata wina nei tailo. Ina ne i o male maua ma le sunga atu le e pase isi pese. E ese mai nei lo
o le whātunga lea a tonu manawe e whātatau i le lango mia o finangalo tangata o lea tunu i le leanga whai o le au nanga ne matanga aduenga o leo leo. Ioi. A o whaila tātou malolonga mo mori atu le pese lea fau lava tolu manawe mo loutou whaafonga me Samoa. Ai mā tartala noa ma tuila epa. Ioi. E mate misi a lofa i le matanga luenga leanga o le matanga luenga sa e malu ai le atunu. Le sisio ua na leo leo. Ai e le aise tangata e le laua lunga i ona manatu le tā ua o le ngā luenga a li i matamaitai leo leo. O le mafua anga fo i leo la latu whala ninga o lo iai. O le malu o le malo. E malu i tangata nu o le malo ma le atu nu o Samoa. Ai talo fai. Ioi. Talo fai. A wā o le mea monia. E le o malu uma o le malo, e le o leo leo uma o le malo, o lo o iai tūlanga ia. O lo o wā afia i whai tionga, ma le loto ti ngā o tangata o le atunu. Ina ua tūla i mai, ia vāenga, le lei la tātou mātau, i le au nanga le matanga duanga o leo leo. Ioi. Tūlanga na. E muti vale ai le alofa i le loto i nisi fo'i o le matanga luenga o lo o tau si pea i le wha maoni. Le anga o tasile nei matanga luenga le malo e tā ua le mea leo le wha tauto. Ai ka ke ofo ai le nei mea ua tūla i mai. Moni ai la isi vaenga o le pesea tolu nawe misi luki sua le whata au mātu nei. E o ofu mai tō ninga a e ola whaafolinga. Ia ma le leina muli le nae e sere mana i o le so onga o le o manatu ma le fina ngalo le whatu pese. E na te amai ai le sila whangaati o le tamā o i le langi. Lo tātu atua alofa. E le o lilo ai lana sila whanga, ma lona sila mai. Winga whaafolinga i e whai. Tau tō na o fua o lau ngutu. E tau tō mai i le tuspa ia, se e ofo i le maka ka umale le fefefe o ngikanga. O le sia vaenga e ofo ai le loto i peo na maua manatu fo ima au nanga nisi fo o tamari o le atunu, nisi usua whasara lau. O lo latu ta uai e iai lava le private number. O lo o Fetalanoaga iai tai o le tuangai. Sa ilele marimongi. Mane komsina o leo, mane sui komsina. Eoi. O se tūlanga e mao whai le vaenga. E ali mai. E le ai e leo ni tangata ua te tau ona toi ave i se whaatutuanga le atunu ue se ai ini tōwhinga o se matanga luenga o loo manatu le atunu ue malu iai. Aioi.
e matua ofoa. Mai ao tātou la lafo iai ni manatu I tūlanga ia. Oni tangata o lo ave iai le whaatuatuanga o lo se ei tūlanga tofi tai o se matanga ruenga e malu ai le atunu. Ai ai ni tūlanga whai mea whaalilo lilo whaapea I tuane o la lātou o lātou tofinga o lo o whaatino ai a lātou ngalun. I lo wala ngona ua te tau I lea tangata o na alu eselo mani matanga lo. I le te tau o na toi se ei nei ni tangata o la whau mani whai meleanga. Ioi. O le me sili o na whanono ai. Le anga ei foi pitanga I tangata. Si o mātou nui manono. O le isi le suafa tā ua I le whare manono. A ta tia ia le pa I o le ainga le tai. Le anga le o nau manono e Afiafi. E tu loa I si o tātou motu, si o tātou nu. Ina nei le sila fia tele lo tātou motu, mano tātou nu I lo tangata. Ia. Ai ko ke le whaala ko ke iloa. Ai pie maa ula ngona ia. Le tūlanga alia le mai. Le anga o le suafa e to o lua iai to o le motu. To o lua o tula fale. E puia le to o whao ali. Le a kaua ma le a kaua muri pola ma. Tau pa u. Ai se whauta iai. Tu lo wa o e whare manono. Tu tala ma le mingao I usama o whainta. E whanono le loto I le a afia mai o. A whai ua le malu le matanga luenga le malo. I lauta I ta inga li I oi voi lu sua whakau le Filipo. La va whiona malu ia te oel to whawari. E mese o whare manon. O whea li ali mai ai e malu ia te oel to whawari I mar whare manon. I saulaunga. O le ua e o mai. Whapeaka I kaua. O lona winga I tele I pasi mai. I le li o ai o le tātou moto I tā uane o le motu la putu. Si kulo ware mo. E longa ngai a vea se la unga ua le pui ngore to whaore. Fua I lo le iloa tau sira matanga luenga tele a ua Samoa ato. Maka nganga me whai. E le tusa e ma le suafalo e tau aveina. O tau valea le suafa au a pau. E whawhea ona e whaatusa le tangata soifua na whaia le atua. Ua e tu ua I fuaina. E whawhea ona e whaatusa. Ua fio atu matala atu a au. Ai whaatusa I le fake page. Tu lo ua Samoa lau fita whawhongwhonga. A ua liali e ase le mi ngao ringi kangaka. Longo I kingo. I lona whaatusa o le soifua pa ia na whaia le atua. O loo whea whioa I le nā tamaitai o le atunu. Le whionga ia. Ai wale suafu. Tupuola. O loo ia whea vea ia. Fofonga pa ia o le atua. Malona whaatusa pa ia na whaia I tātou o tangata.
Aia e liliu ane fo i lo dua vāwhenga iai maneta maitai. Se kusa peke le ainga iai. E leo so tino, e leo so toto. Aia e manatu i fuafuanga pa ia lea tua o lo wivi. O lo wivi na whai ai. A ua e ta ua o le fake page. Ele ni me whapa ole. Le whina ngalo lea tua na whai e lea tangata. E watasi manisi o leo o lo iai tūranga ia. Aele i te tele mai pisanga nei. E mau tua lo u le whatuatua ina o le minsta o leo. Tono e sila fia le lei e pa anga Masani al siu fongo le tae fau. E Masani aona o tau tala ia o Polokalame. O te le tele tonu ina. Mai ei fo le sia o Polokalame no uta uai. O te le fia whaalongo atu se minsta o le whainga malo fau lea o tau a vea le malo o Samoa i nei aso. O te le fia whaalongo atu mo o fia maua e pe o se avi fe au. E tui le vā o le kapeneta mani matanga aduenga o leo. Ke mga kuanga o tau talangia fo ila o muta upu o lewa. Ua lua nei tau sanga taluai. Po fau ar whako akula i mai o le whainga malo. Ai ali loa upu ia. Upu ana le i le Faatalanoaga i lunga nei. E nate lea ia aina ngā luenga le ofisa o leo. O inana o masalomia ai. Mo ta ua i rola le mena. E peila le kofi o minska o leo. O se so o upu i le vā o leo mar kapeneta. O le ale me mga o le kapeneka alula ko so upu le ka ule makangadu. O le ase kali ana makangadu ngā o leo. Mo mori le kamaso upu le tau i o le kapeneta. E le mātango fie se minsta fau. O le whainga malo fau. Le wha se ese. Ma se ilo i longa o se mata upa penei. I to tono o sana matanga wenga o lo vai. A o le watu lai mai. E ui aina mata watu wha penai le te tau. A le awa kupu. O le ase ngā yo inga sa tau na whai e le kangaka. Wha mai se lo mani minska. Pe a yese ake. A yese whaku wha mai roa. E a ele leona e wha awinga ina. Mafu anga na tupo i mea ia. E feo lolo pe ana wha pea. Ua e wha se tuangalu o no so waloto. Alanga o le ngā kangia i le saunuanga le Suefuaina. I le kaimi o langa press conference. E ana mori maua ia. E whionga le sawari. Nei ua. A watu le poloa inga wha se tuangalu. E ono ua whianga i. I le wā wha a inga male o lo moria ma. Male o lo masalomia. E mana ia pe ana wha pe e ali mai le tūlanga lea. Se mea ana tupu ane lo loto o le a wha se tuangalu. A o le a fo i se kā ue koe wha se kuangalu. Wa le vanga pisa le melea. Ai le kupu. Ai anga le pisa kele ma ua. Ma wa e ale pisa o le atunu u le tūlanga lea. Ma lo tea leo le whanua ka peneta. E le aisu manatu wha penai whai. A wale vanga e ngofo whakanga le ango iai. Lea la ua tupu le mea lea ua ave ese.
ave ese whaamalosi o e seisi puli. Ea, o le asau kofoki, e maanga ia pele ai. Anga o u whaamawai. Wai loa i nasa o le whaatotoina. Po a fo ni anga va ni to finga wow ia ile mai I tūlanga o tau mwhainga ia onga. Au ia I lo ai le va o kanga. Kale manguia. Ta penanga mo le Polokalame le nei aso. O mana tua ia le manao. Le manao o ulangona. E te manao I se mea. O le manao le tangata e le whaamariaina. O na tula leo tātou tangata o le manao. Na whaia whapena I tātou I le tua. Tātou te manao mi ai ni mea e le lei mo I tātou I lo tātou o langa o whai nei. O lea ua tātou iai le vai tau. Ua tātou mātau wina ai le ese o manao lo tātou tau atu nei iai. Manao lea. Ai, e pei e lau alunga I lo tātou mātau, ma lo tātou turi mata ino me. Ia manao le whaamalia ina o I lātou o lo o. Ia se manatu fo I le whapea o whapolonga ina ai o tātou langona. O ni langona le whaamalia ina. Na whailau tala ia le a tau o le vai aso na se ma vai atu nei. E le te tau o na ma tu sau no ina I le ataimi ma le ataimi e mate whailoa I ei le se 4%. Ia e no ua maali e whai ana I issues na tala noa I ei ma sunga le a tau e le ni aso. E pei o le wha mau I au notes le se 4% e pe wal male e pai e le se 4% e le nei aso. Ai le tau ao na mutai o tātou langona e pisa pea. Tātou tālia lupe o mau I se whato whala inga foi. Le ata oto iai I loilonga muli. Ia I le whawina o le tūlafono le tamai tai pāle mia maran kapeni tamatoe mo moli ai mo te fono. Awa le tango fia ina le paia o le o whaito wha e whaia mautu le tūlafono I te tonu o le mau te fono o le pāle mene. Ai e le vai e langona te tau au na whaari pea. Awa e pei o ina mapuna ne ai I lunga ma na o le whaamaria ina o sailele. O I tonu lava, il se 4% lea. Lea fua e o mai e ia I le so mai le nātemi. E lea I le o tau fia ma na o le whaamaria ina o sailele. Tu lou lava le soa fatui le pa. Ma na o le whaamaria ina. Ele le malia I vai ua to I le na nau o le loto. Ai sea. Le anga ua le fetaui. Ua le fetaui le se ei I le no foa maa ua lunga. I le lua se fulu ma le tolu tausanga. Talu o na ia mia ma ia whaatino ina. Ona mana onga le whaamaria ina. I mea whaitelea le lalolangi. I ala le 4% la. E le whapela e mafua ona o le toi lango ina le se 4% lea. Ona o le mafua anga lea.
Ai ala ona o manatu talo sia ia. Ia aua ni toi whaangaina. Leanga e pia fōringa mai o le se 4% lea. Sa tau muli se whaatonunga mai whafo. Sa manatu e whaamali e ina i se manatu tū leia tui whafo. O i nā tātou te iloai. O se mana o le whaamali e ina. Ai tu au lafo ma whaatonu atu i whafola na tō wha malona iloa. O te whaamao ni ai la ne mori maua nisi foi o tangata whai pisinisi. Na o atu lea tunu e fia whaatune ala tō pisinisi lea tunu. Ia na tapane leo wa mane leo fono atu le epa. Whaafsanga i matangata e malanga atu i nei. Lea tunu ule nei. O miliongea mea. O miliongea mea. O la lato pisinisi na o ato e tau whaatu i Samoa. O awala e pu e ai, e le ai se totongi le sake like a Amerika. Le anga o kamaya ngā kuingi. O le au whai shareholders o ma le sake like a Amerika ini. Eoi. Ia ngā kapange leo kurepa o puaya. O puaya tangata le anga e. Nei te iau wha pesa i lele o e le ilo aku ngai ala ko mono ngā vewe makangaka ngā waku ingi. Eoi. Amai la lau kou plan a kore mea. Io ka whainga aku ingi e le io aku whapao lea. Na tā pena o mātu mea ia. Eoi. Kari iyo. Ia. Ma talanoina loa le tupe o le a matai. Mana o mia mai le 2 miliona e watu mua e a matai le. Ia o ngā kūkai miro ra. E lilo i manatu o sailele. Oro o iai fwoi kanga kai Samoa. Oro aftai le mea lea. Ma o la taulana. Ngā riki mai le kala mai Samoa e ka umai ngei le mea lea ukupu. A o le tūlanga na whaapongi sa ina ai le wa aia sailele. E le iloa e sailele o kangaka i aku. Kangaka mamai so se mata upu. Eoi. E le ilopo le akali o tūlanga kau accountant. A tangata ia na watu nei le mawhau sailele. O le mea na misi a sailele. O le tapa mai o le ngō mela o le accountant le na adua koe le kupe le accountant lai Samoa. Ia umasonga whakulanga mai e kakaunga o aku iei wa iei los 4 milionga i Samoa. E maua le tali atu le epa. Malanga vaenga ngā kofi e ilo polo ke kilenga waku. Wa ke enga. Ale ai whapela wari o la wiko kongu ile. Ai so e ku ile se mea. Ile vare palangi eri. Ile vare ngai inkiama ngai paralangi. O paralangi juice. Kaka mamai o le lalulangi. O ai kia la kangakangi. Ele ngata foi na ile company. Au nisi foi company sa fai momoa. Na le wha maoni ia la wanga i la ko singa. Ngā olea le kalia. Ai poe la ko ai kia. Stulanga le lei. Au whanau labi. Wou ko ngā o ia mei le mawhau o iskangaka. E whai e ilo tōtu ina nau. Whea la o whai.
mana onga le whaamuriaina, ua tui le na nau. Ai muri ane. Ia. Enga o mea ngai loe kōpai. Ei rongo o whikawisa i leire ka māronga ingo ia kōpai. Tūranga na. E lei loa whai se mālo. Sa amu nei mala lafo tala ia wane ala. Wange ala pe i loa whai se mālo. A o winga ia. Ma nei mau wao mea tātou te iloa ai. E le o se tangata o sona tofi lea. O se kai o se whainga malo. Le kako ke whaalongo aku. Ngā luaku ko kongo o le yungi lakapi. O whau sa sanga ai ka lafu ngā waikau. Ioi. Wheo iai. E peia o le atunu ule nei. Amerika. Peia o le atunu ule nei. Le ae ala langa le lalo langi atoa. O le superpower. O le atunu upito i milionea o le lalo langi. A le ua whaapea tonu al tato yun laka pipe o le atunu ule nei. A kongo ngai ai ka lafu nga kaungu ua kui kongu i. O iai. Ai ale tūranga o le taimin nei ai tā lafu an mansamo. Le ua ki erisi ai ka lafu o wha popo ina. Wha. Lua se fulu ma le valu tausanga talu ai. Koe ke a kors fulu. O le ai tā lafu o le atunu une nei sai to tonu o le World Bank. E 5 trillion, 5 trillion, 5 triliona. E whapea le whamatalanga o le 5 trillion ngā sa a mata mai se vaenga o le 5 le nā e le pelese tene a le Democratic Party. Ona so o mai lea ma le isi pelese tene a le Democratic Party. Ona pa so o turolen ua pale mai le presidente a le Republican. Le li ile o George W. Bush, Bush lai titi. Alua tuloa Bush o ilunga o le se 5 triliona. Alua kuloa ma Obama. Wakulo ma Obama. Ua whaalua ina loa la ia le whaino merana. Ua ho'oro i le 12 triliona. 30 trillion. Whātausanga Donald Trump. Whaopopo le triliona e tasi i le whātausanga a Donald Trump. O le au whaingo le i tā lafu Amerika i tono le World Bank i asoni. Tolu se furu ma le tasi ma le 7 triliona. Sa iei le saunuanga tu le epa il teme umamai le ai asa whainga malo i le ai tā lafu. Le me la whakaikai i fua isi malo. E whaatai le ai isi malo. Ai o upuna tātou te iloa ai. Le tangata e na te le iloa whai se malo. O le whakaikai me ai si malo o le whai. O le mafuanga voile na o lona usita ia o whaatonunga atu i whafo o le United Nations e tau wala ilanga whailau kusi le Samoa.
Lea na mafua ona whaawhiowhia tu le 5% tu tonu o le whono o le paleme. Ona whaapea i leo langona. Ele o le atunu ua. Amata mea i le wha tāua ina o tina amata maita. Fua moa na ngā mangaku. O lona winga whatu a whataua e sa moa ta maita ina ua 5% Aua kara pepelo. O mana onga ua le whaamalia ina ai whatu ai le anga sala i luma o le atua ua pepelo. Ana mua. O aina tai le atunu. E monia iau ngā tupu mau ngā tai a tama ainga i le tupau ali. A le ale upule ala langa i ni Samoa. O aina ulua i mau popo iai ia papao le atunu. O le tamaitai. O le tamaitai. A tanga i fo ilama wha wasenga le anoa i o ala ngā upua le atunu. O loo wha o ngā ina pe o mai o na pōnei. O le tele o ala ngā upuna te punga mai le tupau tamaitai. Tu lou a le whaafonga mai Samoa, o le ala kuranga nga. Se wha tāua, po se wha kerefua. Tu lou a le tu vai o tamaitai matina. Se o le wha tāua. Ai ora mai o winga pe pelo i e whapea. Wa lialia i le lalolangi. Le atu nu mua ua o lato wha tāua ina tina. Ai au wika fiolai. Kau kia ia ko e ngā manga o le whaamalia ina. E matau tia. La se tūlanga o iei ona pōnei. Ai me se... E akai me e oso ai le ngā ua lofa i le tūlanga o iei. Le anga a maa fau le tangata na se eile na fua maa walunga. Tulaua, le anga iei atu iei le isi na fua maa walunga atu. Ai o le mafua anga o le manatu, mase langona o lo tau fola atu. O tangata na ave iei le whaamua i le taitainga o le atu no. E ui aina o tātou i loa e le taitai whetau i le upure o le whakamao le akong. Nei langa e le te tau na tā ua se tofi i lalo mai. O isi tofi i maururunga atu. O le whakamao na ko, anana le upo e kakaumau ngō meanga averunga. E te tau i runga. O na ave i le whaaroalo mo le whaalaninga le na o le whaatamao le atu no. Le anga a manatula e le nofo ma le tāwhatolu whaawhetaua ngai ar whainga mano ratu. E kukusai la le kofparemia ma le whawhkalai ma le whamsingasiri. Pestene o whamsino. Pea whaia kako kia e alu le whaatapura aino tofi. Ma o lantu tūlanga. Ka ke kilo alofa iai. Ia le voi e lunga o le Facebook. A le ilo voi pa i le ulanga pu ea mai le aka o sa i le malai wa alele. Po le malai wa alele e au kilang. La ngofo i la fa upu me ka o le trolley. La ko soi. E le o se wheelchair regular wheelchair foi. Saua mai lunga. Ka pe pe la loa. E makau kia. Ai ona o wingana.
Winga nā o tātou na whai e Letua. Ai leanga la. E iai awa e ngā o le fōfuanga pa ia Letua. Na whai ai tātou o tangata. Na tuku i o tātou mawhauwhau, ma o tātou roto. Tātou te whili te ai ma le tonu. Ai e ala ona le ia tātou whiliwhilinga. Ina ua o tātou amaia isi atua ese. O tātou muli ai ma o tātou wifo iai e peo ni o tātou tupua. E peo o manatua ai winga o poranga ngana fo i le lua iai e tātou ngana tau te talai. E upuna e lua o le ngana Peritania, tātou te iloai. Ia winga whapea, optimisms, ma le pessimisms. O le optimisms, o ni mawhauwhaunga le lei o se tangata e na te whaatūlanga ina ai ni mea le lei e whaatino ai o na manao. Io e oni awala tātou te mawhauwhauina e tino le lei ai manaonga. Optimism. Ia a ole pessimism. E tātou te whaawinga ina voi lea e pei e opposite mai e ma le optimism. Oni mea le tātou te mawhauwhauina. E le aini. Ni whati nonga o ni awala tātou te whausia aini ni mea. Mea kōngoa la lea. Paulo Ioane te le soma ia. O kulanga umanga au ainga umana o manatu. E sau te tonu pe au tātou whalau te leina le optimism. Optimistic. E le manatu whaapito. E le mawhai e ona o tātou whaia ni me tino mai e o tātou manatu in such a way, positive thing for ngangi mea kako ki mawhawhawina. Ina o tātou manatu whaapito. Whaftai brother, tai sosani mai. Ia. Talo whai. E pei o tūlangana e tātou te malama lele iai i se tangata na tuile na nauolo na loto. Ina ua le mawhai o na ia fausia ni awala lelei e atangia ai o ni mana onga lelei o na manao. O na langona. O feo iai. Le anga e le pongi sa le sila whanga le langi. Ioi. E pe ala o na iai manatu na ma sunga Leiataua. E kakauanga pisa pea i le 10%. A o ngona na. E iai a fuanga e le whapea wa o le lango ina le 10%. O ka maikai o ngai whapea o ina mafuai o na ali mai langona leanga na o sailele. E whao mālo ai ngā ua saule i unga pāloka, e mālo rei siku. E ai, ka kia i ngā mea ua manino uma i ai silafia le au satu yama, e au tō whinangalo mau mātou manatu. Le anga o ia le mafua i ngā vevesi le mea mai lava le nātemi, e o mai le so. A wala e mafua i una le langona. E leanga e le te tau na whaatu saina manatu o le tangata na ofia tu tonu ini a walala ona ni tula fono.
Ma mangaku o le faipule filifilia mai tumano. O le mauta lea. O le mauta e saufafa'i ma afifio ma se ei. Sui filifilia mai tumano. Ai va pe o le asa ilo ilonga ale foi ale kapeneta. Ai tu mau per sul pasene e te tau ala ona maneno le lei teu ngol tu la fanole. E le kaunga paloka. E le kaunga se e fa kaunga ngofo fa se kwanga lu la kiki kua. Awana i sao mai luma i le mea fion papa awai sui fai pule fili o i tu malo o le atunu. E le kawheon ko fia i kongu e se vanga na ala ia tūlanga wha apale meni. Le anga o le wofi le sui o tama o tinama tamai tai i tu tonu o le pale meni. Au nisi a vaenga tau aloa. E le ai e le kawonga a ui ai. Ia. Mai tatu talusia ia. Le ase musumusunga le nganga o le tua. I le wha tōwha la inga fo e te nane fo o le whilinga o le tōwha. Sao wha inga le tamaita i pāre mia manana kapeneta. Ia fo i vahenga o le Tasi Smith le ngā kongua. O mea leanga mai fau matali tonu iai. Ia le tangata ia o le upu pairtani o na. Ka kuska ko pese. Ai se i whaisinga maanga wala kiki. E malo lava le whaafongafonga. Ia. Malo fo i uto whingalo e pe ona Susuani mai. Tio kunei matale fiu iwa ai awele alofa ua tau aso i le masiasi no ole tiu fa matala o talu le alofa ua atoa pele le inalo ita i sau fa soa E tu manu ai lili a I le whenga ua o siane I ni mo vave e se liti po se ria. Loa lofa sa fali lofa nau atu e a oe na ulupe ua matai lofa moe moe. E pei o se ie folasia I mala e le malosi o lomu mana o ua dilidili fa manu ma I lunga o puao. Se ia tu o le fetua o tau sangi mai manu o le maveao le ilia ina upu e atamamao. Pei o male fiu I whawhati o kunei matale fiu I wa aia wele alofa ua tau aso I le masiasi. Na ole tiu I whamatala o talu le alofa ua atoa pele me ingalo I tai sau whasoa. Ele ea ne ingalo I tai sau whaasoa.
Se fulu minutu te inili tula valu. Si u fongo le toe ino le musika o le tātou tunu, whanana Jerome Cray. Ia e pe on molia to wala to whafonga anga Samoa ne vaenga o le tautua whaawa o si u fongo le tātou fo mo lo to pa ia. Ia, ai se mai o whafonga. Tātou tala fo ia mai lo tātou tunu Samoa, tuto tasi e tēnā na fo Amerika Samoa, mai le sui o tātou wharuare si whaasala lau o lo ngalue mai ai, whianga ia le lua ame sene tānielu, mōni atu, ia ona o le langolanga mai, le Paradise Supermarket and Store, ia ma le Crystal Room and Port, ia ai usi mai whaafonga. Fatalafatu le si fongol taia fo mai Samoa ma na tamua. O langolangoina malo si mo lau whaafonga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. E tamua tu i tala o le tau mai le ofisa wa ai tau i muli nuu. O lo tu maufau tuanga o timu nga mamafa malolonga. Peita i winga lo lo wa o lo o yei pe lunga o Samoa mai a fua mai sivaengo pe au mamma o le ea. O lo o yei nei lunga o le tunu. O le nei pe au mamma o le ea o le a fatu mawina i timunga. I lunga o Samoa mai mamafa i nisi o vaenga fatu tau savili nisi o taimi. Pa pea na e wila mawhai ti tili le so. O le afa malo si ai pe fau tuanga e pe o na ta ua i lunga. Ai nisi o tala lo whaaftaia e a inga o nofo lisi whanua le malo e wharelau ni wuta, tai, nuu, manu fau. E le tua manua atu pea o le malo le whaatua tuai. O na whaia nisi fuafuanga i a inga o lo to alia tongi no whanua, pe tai. E le ofisa whaasala lau le malo le vai so nei o saunua le minister e le ele tau Samoa le fio ngātua Sulusulu Cedric Schuster. Le mafua anga o lo whaamnatu mai e pea le tau o le tongi o lisi po o whanua o a inga o whaatau mai le malo. O whanua nei sa amata o tongi lisi ta ilima suta lai le masina, ma tu i a inga na se fulu tau sanga i tutongi ai. A le uma i tutonu le taimile na, o na tutongi loa lea o le pasene tului i lunga o le tau o le whanua, ma to ali ai loa le tongi ina o whanua, o isi o a inga e o mai nei. Peta e wale mawhai ona to a lease to own, po o le tutongi lea a uma, wa umia loa le a inga le whanua, wa whaangata i le taimi o le HRPP le na whainga, wale mawhai ai ona to e whaatau motu se whanua o le malo, ai wana o le lisi mo le taimi umi. Peta e o ta ua i tala mai le office whaasala o le malo le tu a piesiri ai le a whetangata o whaatali tali talo sanga mo ni whanua. Tala tuli loa ua tini i le taulanga le sulo le file mu o le SVSG to manga moe popua ngā tia le utaunu mai i le taulanga i a pia le sulo le file mu ma tofa whaile au tamu mo ele fio anga toa muana po. Peta il mata i tuina o tupulanga te lavau lava le ua taula mua il whaalau loina o le nei whaamoe moe o le file mu malona sulu. O moli mau le savali ngā le sulu i le taamilisanga i upolu nei masavai. O le vaenga te lavau lava i whana wa onga sa tutu i te whaala ma tau wala au. O le lato saole nā whaatasiai ma pepa o tustu singa o la ngona i le whaamuto o sa wanga. E ui o le pupula le sulu ai laua ne lava whanau e la te le lua se fulu sa whaamawina e au fiai ma le teine fitu tau sanga u tau fiai nei le lotoa le Campus of Hope i tuana i mato. O le sulu le tai o nei mai toa mua i tau fusi maha i atu le Beach Road alu muli nu toi fo iane i le Friendship Park e o atu i le selau isi o le afa atamu mo e le sulu i le so e au fiai ma whana wa onga mai kolisi la tatu le taulanga o le afa atalia le sulu mai le wati i le taulanga mai o stasio tama ita ia onga e na te momoli na atu le sulu i le malo Samoa e ana le matafa yoi ato i saonga le mule atu nuu. O sa noa le fionga le Bristene o le SVSG sili niu le na jang. O le whaau fia mai ai o whanau le nei whaato sina o le sulo le file mu. O le atele ma umi ai lama se taimi o mana tuapea. Lona sini au tu o le tuso tangata umai Samoa. O ina o ta oto ai foi lo tato wha moe moe. Tala toli tuli loa o le vai asa whaata ua si o mangai Samoa. Na ma euri langlango ina o le whaata ita inga. O se tamu enga whaatope atu ino whanga saunga le mu, no whanga mau lunga, pea o ina tatalongo, e nofo sauni mo se tsunami. Peitai, o le isi vaenga o le Polokalame o le so, o whaatalonoanga ma le fio anga o whanga loa ma no tufanga e whaia i le potufono o le malo.
O tāpenanga mo le whaatulanga o le Vaipu Swamp, o le no whanga whaataufusi e avea ma whaasaulo na tolu a Samoa whaamawina whaalvao malo. Mo le whiangainga le Ramsar site e pe o na iaile Lake Lanto'o. O le Ramsar site ko no whanga lolo vaia ia ua whaamawina whaalvao malo lo lato tāua I lalo le Ramsar Convention po le whiangainga o lau whanua whaataufusi Convention on Wetlands. Ua whaataua I whiangainga whaalvao malo na whaavai mai e le UNESCO I le awhiwa se lau fitasi ma whaingoa ai I le taulanga o Ramsar I Iran. Awa o inana sa inia ai lea ulua I whiangainga. Ai o le whono o si o mga Samoa e tūsanga nei e tōru lau lau o usunga whono mai tangata lau tele whalapa tonga tūma oti o so sa iete o le au whaifa ailonga mai sui o kolisi whaafaifi au. E whaatau noe mta upe to e matimati el si o mga o Samoa. Ma le whaonga aina mo moi mea e avea ma malosi whaafowina. E tai o nā whaatau noanga mai le afo le valu I le lua I le awa uli e lua sui o Amerika Samoa o le a awai e afua mai le fono le ato o Samoa mta upula watau si o manga I ona swinga ma pui puinga whaasoloana I tufa ngā whaailonga e whaamai ai le vai aso si o manga si lia le lua se fulu o le amaua whaailonga mai tangata taito tasi tangata lau tele whaalapo tonga sa whai sa o le pui puinga o le si o manga o Samoa. Le si whongol tai au fō mai Samoa Milana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Se fulu marfitu minute o te ainele tu lai valu. Na walongo maua lau tau whaafonga le whonga o le sui o le nei o unanga o loi Samoa, Samoa na lua, se sifo ma sa sae. Whinga malo Samoa tutotasi, ma whinga malo Amerika Samoa. Whianga ia le lua ame sene tāni elu, ia ma tūlanga fōi o le mamori nātu. O tala o lo tātu o tunu, I mea o lo tutupuai. Vaenga ua mae o na whaatino ma tutupu, ia o mea fō ua whako pe pa ila o le whako akakupu. Ia ma le whaasolo anga I lumanai, I fuafua ngā luaruma mau, e le ngata o whaalaputonga tuma oti, o mata ngā luenga malo na lua, ia teina ne fōi o mea o lo tutupu ai neo na po. Se sila vaenga e tā ua fōi le mata watu. E langa e se ale le a fōi e le māla naia o le whaalongolongo atu I tala mai lo tātou tunu. Lau sunga Suefuaina waka kau fōi onga na li liu se tō whā le whio anga o sa whata mua wa tauna o mea le sui o se kōwhai pule. Alu roni le anga e kui o ngangifo. Saini ramo ana pipi sua. Se makua whainga ka fo se lo suafa. Ia lau whapupu ina ia saini. E wakau mapunga no ka lau whai vase le whavase ngai no lo suafa kua umi. Ia. E ta te whae te asaini tūlanga ia. O le valava o na whaafofonga ma mātawina e lea tunu o ia tūlanga ia. Ia ai o loo I Samoa I lātou le au whaiuta ma le au whaitowhai tūlanga e peo na mātawina fo I le tātou tunu. Ia tēnā ne fo I o au whionga. Ia I whaafitai mō lo whinangalo e peo na whaalia. O vaenga e peo na mana tua fo I le suru lea le na fo I ngore matanga luenga victim support. Ia po le o le ofisa fo o suru fo inga. A matai le motu I tūmua. Ia pe e le I mapuna mai ai nisi vaenga o fofongia o pauare tūlanga na mori mawina fo ia o le langoina. Ai mise lava I alo ma whanau. Ai ole o atu lao le
e sele o le sulu I se la fai. Sele a iali e tu maua ona ave alunga pea e le paia fo I male mamalu o le atunu o lo a fefeo I le motu I se la fai. Lo lātou whaalaninga fo I lea. O le motu fai mea mawhai. O le isi vaenga ua whaao pōpō ele o a fio anga umawhai o le motu. Ai, e avea se to ai iti e whai ma pese māli e longo le lei ai ma vi I ai se to tele. Se whaalaputonga. Se a fio anga. Se tumalo ai te nane foi. Ia pe va ai atu e whaare mawhauwhau I le nofo a motu o le pa I o le atunu. E whai mai le whaamatalanga le nau tātou maua. Whaalau tele I o ulawa langona mau manatu. Ua whaalau tele ina e le motu tele I sa la whaila na lango I le suru lea ua whaasawali. Ina ia sopoli ai le atunu. Ia la lātou lango e ala I le Fai'oa e le ngata o seleni tupe a o tau mafa e momoli. Ai mai se lava na amata mea ai le tu malo. O le fionga le fai pule. Whaato anga ma whai ngā whaipa. E lea ia la se nu o le tu malo. E le I whaatu ina ai le suru. Ai whai se whaalu iai. E o mai ala I lunga I le fio anga o sa mga tulo uare pa I o le fio anga. Le anga wala na ta ua. E le ie leo se tu e wha le tonu ai. A o le tu e vivi I ai. Ia masula ai lo te wanga le rei. Masalo ona e le I. Ma mao te le atu ona tula I mai meo le whatino ino sa uanga. A tono o le afuanga lea. Ia, po sei tūloa fo I e whaali ai le maua lunga o le lango. Matango fie. E le sei tū whaale tonu. Ia le tio fo I le whaalaninga. O le motu fo I mea mawhai. Ia. E le sei tū e ne vale ai. Ia pe mita vale ai. E le whatanuina. Ai, tau tala lava ma le whaaloalo ma le mingao. Le anga a whai na fua mai le whaalaninga lea. Po upu whaavi lea anga I le motu tele I sa la whai ma le pa ia o lea tunu o loo soifuai. Ona ne tūlanga whapea. E le aila e le whai valeina e tua a ua. Sanga mai au pouri ala la tu wholonga. I le soifuanga nei. Ai la ula tilo whaare mafo whau atu ei. A ele ki o lava. Mai le umuta la le tūlanga lea. O le ai. Continue lava. Ioi. O le ai whaawau. Lango. Whaatasi ai maisi vaenga e teu atire I le lalonga. E le ngata o se leni pa ia. E mamala. O tau mawhainga na malingi ei lefu. Awa, le whea ngai e ma le taunga tā o le soifuanga I le tau singa o ainga. A ua maria le loto. O nau le loto ina ia whaamutaina loa ia vaenga mata ngā o le soifuanga. Saua ina o whanau. Tina amata mai tai. Ia po se kasi fo. So se tangata soifua o soifua e I Samoa. Tau aon whaamutaina ia saua. Sila fia lelei. E na ia fio anga mai le motele salafai. Le fai mativa o le ngā luenga le victim support. Ne sa so tupe talwe nei ai le mamawa tu fo.
ai sea. Ua tupu maola, le ai o Suefuaina, Suefuaina ai, alo mawhanau, ta maitai, teine talavou, ia le foi ela Manguia mai, le fiku kausanga rea, oi ka fiolai. Aur ka haka ora makua, o ngā sura mau kupu kausanga. Lau tō whāsu voina, o te whia maramarama, pea i sea e tūtō tasi ai mata ngā ruenga o leo leo. A whai o ngā ruenga de malo, ai sea la e tūtō tasi ai. O tele i ola i Samoa, ai o te whia i loa wha mone mole. Le mafu anga molo wha alo whaftai tele. Mana i ore whesili tasi, ai ele i whapena ina ia, ne ofisa mone mata ngā ruenga o leo leo. Mai le urua i te mitalun tuto ta Samoa. Ai ina ua mawhai o na pālota ia le luas fulu ma le tasi tausanga anga ilunga. Mana tua foi tasi pe a whai e tele i soi fua i Samoa. O le whainga malo o Samoa sa pālota ina la mana o matai. A walu o na iai foi winga matanga ma winga leanga sa liali mai le atunu uina o na po. Na e foi se tō whāma se whautautanga i le au mātutua sa i tutono le pāle mene i nāsu. Se i whai se tonga fiti e tāu fio fiai le tūlanga mātanga lea. O le tūlanga tasi, leo te whai atu o le tūlanga mātanga. Leanga e peo na o tautarangia. E na o matai lava e anga i ele pālota. Na o matai lava o le atunu la tau te filifiliina sui whai pule mai tu malo. O le mea lana tupu. Ua whaasanga kuroa a inga o so se fio anga lava. O le tū le nāma le anga na mafua mai le vaitau le nā o le whaai ui ungo le awhaiva se lau ono se furua ngai mai e o mai a yaso nei. E le o toi matinea le mea le nā tasi maripa i o lo tātou tunu. O le whaiong i sa whai a inga e kai ko se lau. Ona o le mawhauwhaunga rena, ia whaato o tele ni matai, i to tonu o se awhio anga. Ina ia mālo se la tō sui whai pule, e whaatu mai le pālota. Wai pe o ngasonga, e koi kiki a kofu ia ngu e whaore ku mālo mā la ko sui whai pule. A whānu o le tu mālo, ia o le whāfo i nā whai pule, e whaatu tū mai, e whaianga i rwhai ngā pālota. O i ngā langa māfuai, o ngā whaakele makai, a ingo nu, ma whai ea la tū sa whai te tele whapena. Ua oa, e le pepelo lau talatasi. Ua oa i ka maiki o Leiataua i secondary schools. O se tūlanga sili le nāo na matanga i nāso. Ia o na mawhawhawina role ta mafo i sai tono le pale mene i nāo na pō. Se isi awala e tinei ai le mea matanga lea. Excuse me. Ona anga i role whaatino le isi vaenga o malo whaatem karasi. A matatu whainga palo te lus futasi anga i runga. Wale alulai le wale na matai. A ua au fia i matina matamaitai. Ia matupuranga tala vau wau lia lus fumatas tausanga. O inala na amata mai le tausanga mua na amata ona palota ele i whainga paki. Ioi. Sa tasi ale pale mene atoa. Ia. O le tausanga o le soo mai ao kaiminga. Ia ai whai pātilo. O le mafua angala o le whaatuto tasi o isi matanga luenga. E le PSC whaatasi e mone matanga luenga o leo leo. Ina ia awane i ofi i aini mea whaaporkiki. Mafua angana na. Ia whai ai le amio tonu
ma le musumusunga le anganga pa ia e ala i le tautonga le matanga duenga o reo ia la toa ai le whaapela e vera na tuto tasi ma mea o le ese la tau pule la alea mana ia i le pule ale le kapeneta ma le ai na māiu ia fo ia na whai ai ai ngai mafuai o na whatuto tasi le matanga duenga o reo ia e mai ala i nā taimi sa le ia ai walu atu o la koua ia ngai ai ke mina ngai le swing o mea ia o la tau fo ina mafuai o na manongi leanga ia leanga e whapea mai o lai koko kasi ai ngai lo le ia e lua matanga luenga te tele lava sa eselo la tau fo i tūlanga sa ia i ona po mawai mai le taimi na urua i tuto tasi Samoa apa mai a kuila e pai ke minga e sai le ke minga pare miai apa mai va kuila lo nga lo filima o le pisasi mani makanga duenga o reo kai mi a koranga ele i koe koko kasi reo nga fa upo a rai koko kasi ai lalo uma o ne a lo filima u a mea o kuila o sai le ai le lawa suia lor fainga malo ia na toi fa fo ia le o le mesa ia i matanga duenga ia ne u koe fo ia pisasi fai la ko kiu o la koe pule tanga te fainga duenga de malo ta siela man matanga duenga de malo ai silsila fo ele o misia ia au kafa le pule ngar kapeneta ma le va ingar kapen o le ia la to minsta ia la kun minska actually ora mo kwa le au nga ora ngi minska ele po ia le nganga ai o tūlanga na toi fo ila se fa matalanga ngai tuai e winga o le motu tele se la fai matango fie ia fa tasia ila ma fa nau naunga talo sia ia ai au ngā ia tau ma fainga si matanga duenga le o le victim support e leanga o le tātua tunu oe e fua fa fuata ia tū manga a tonu o le wasai fo i le nei vai tau ina ua fa solo le fuafuanga na a kako maka winga la pe ngata le fa mamalu mo le i se kasi pe luangi ngai kausanga ia e tau umi lo koe fo i are me masani nge fa penana tulo tātou Samoa e leo se upua e whaianea e leo se talitonunga fo i nā fua mai ulangona nei u sila fio o markako kungo e whapenga nā tūrana o tātou Samoa ia e leanga o leia i kākou Samoa le winga lea ai e whasoporia ia le tele o atunu leanga fo o le nā tūra o le tangata nā tūra o le tangata e ngā o singa kaimia e usi usika i māmi o le leia Io na toi fo i ale i tua ese o lo i eital tonunga. E pe ala o le autu o le tātou talanoanga i le niso. O la ngona mamana o le whaamariaina o le tangata. Ai e ala fo i ona vave ona muta la ngona whapena o le tangata. Ina ua maua e le musumusunga le anganga o le atua. Ai longo fia i le tātou mātau i a tailo. Ina ne i tū ngā fo i se la fonga ma se manatu. Ai longo fia le tātou mātau se tangata e whauriuri tōlo na langona mo na manatu i se mea. E le ai o le tangata le nā i le langona ua avi se ina i le anganga o le atua. Ua whainga tā i si o tātou atua o na whai ise ngā luenga e talai ei no tanga al ti Apollo olo no sai tia i le anganga. Papea umame ia ali ali mai.
ina ua mapuna mai whafore whamatalanga lena e iai ale private number o loo ko ngeki ai e o fore loto pe whawhiona tupu le mea ni tangata ina aola whau whai mai le tali tonunga lea ia e ui aina o ni whawhatala fo e eilangona o tala lea mai le matangi. E whai mai le moanga ngana Masani a tātou. O tala o le waia musoi. Ia a tātou li liwa i seisi tu. E ia kai me sa oi kalaya. E whai mai e ala o na so i whau unga ko kele leo ke mingi. O ngai ei le mele kau fau i. E se tātou mātai tūina pēa. Ai a whai na whai ngō fie o na ave e seina e Leiataua. Ia e na o lātou manatu o le a whai ngō fie o na o lātou pule a ina i se isi i tu a inga whaapule lo tātou atu nuu whai mai o le atu nuu e tofi. E le ila e whai ngō fie fo ila e Leiataua se awala. E na te tale pei nai ni whaunga leanga whapea. Pea whai ai tonu manatu ia. Wala ona so o whaunga kai ko se lau ma lalata i le se lau o le ofisa o leo. Ona o ni wha moe nga whapena. O le memonia. I la ua sa waringa wha tuatua ma le lofa o le tua. E le ma whai ona tupu le melena. E le se ai whakua fo i ua kele loko whakua le ai manatu ai tali mea le tua i talo sanga ma te talo. Ana maunga talofa o le minista tusa na alu i le fast. Whaaleanga le ngofo inga le malo fau. Ma feedback i as tui what's going on inside parliament. Ia, antono le kapeneta le nae e anga ia le fina ngalo. Mantua o le pale mene o fia umai vaenga wha ufai e lua. Ia e whawhitai ana mo lo fina ngalo. Ia. Wharosa pali tala wai mo so oi wa vea ma mea sa okay pon ngā sa wai le laina telefoni eli mai lalo o le ulu anga i ia. Ai ai le ise senga matano so ie le ua umanginga koe kangu whaea i lunga e isala elu fita isala elu tano ngā Hamas ioi e te le ama no i mea o lo tutupu e le ngate le tātou tunu i mea mata ngā o lo ariani mai ai ia ai ese fo e ale le faunga o tala o le taua lea ua fia o ova ma le luas fulu mon tupu masina lusufa le ele ato le lusufa ioi ore e sau news mai le sia ori o oki Vladimir Putin ia o lo fetau fa ia tala moni matala le moni mai le na foi tu o le lolangi ai va ai am le nganga fa no i me lo tupu mai le tatu tunu ia mala te talo ai o ye le nganga fa mau nando tatu te talo pe ma se o tatu fa nga malo
o lo tūlai mai le foi. A tilo ia i li poti e sau mai lo tātua tino ui tamau a inga ua foa i le tua. Tu ai ia ni wha manuianga tau tupe. A o fuo lou lava lau ele Samoa. Fuo le lau ele. Ua makua i makaukia le wha longo atu iai. Ia. O i tātou te iloai. E lea i o Manuia ia na whinangalo i le tua. Matango fiele li poti al minsta o tupe i lana usunga fono man whilo inga ma tai o le United Nation. Whangai e tia i fo ia tangata maurulunga o le lalolangi. Ona o se te mua le wa o lantou maua se tala whape se me ua tupu i se atunu o le lalolangi. First time in the world, wa kupo se me whapea. Wa fōa i se whainga malo i tangata anu o se malo. Ni kingo i kupe. E tofua le malo ia ma le atunu ma awala avea i Suasua i tangata lotele. A se upuai o le kufo le cash. Cash money. I tangata lotele. Ia. E kaki whai kaua kua i me e vale i fo ia loto. Ia. E matango fie ia le tala. A tonu i le numanai. Oi loa. Leanga o le ua mautala le United Nation i tai o le ele kasi se milionga i le 5 kausanga. E tofu le tausanga e ato i le 5 tausanga le paya inga ma le miliona. O lona winga. E 5 miliona. Ia. A tonu o ni tausanga o i le lumanai. O le afsosoni mai fo i le malo o fatasi. I nisi fesoasoani awala e se mai. E fesoasoani e le atina ele. Man poloketina. Ai, o le mafoanga ua tapa i lau tau te talo mo lo tātou tunu. Malana whainga malo. Ina ia tātou talo si e fatasi. Mana onga le whaamaliaina o tangata o loo whina o vale pea. Ua umale mana o i tupe whai tele ale tunu ua maa o onai. O le mea monia e ngā vinga i ko kongi maa. A lai se ei o laia ua wai maalia tupe ia na o la tu ta alu parpalai. Tupe a tangata lau tele o le tunu. O laia o wai. Ioi. Ai tātou te talo mo tātou te tai o lo tūla i mai nei teimi. Ia maua pēa lea nganga o lea tua e toa maalia i. O ani meo whale tonu. O ani meo whale tonu i le loto i whale. Se ia ufiufia manu ngase ai le lofa o lea tua. Ai tātou talo mo i lantou Samoa. Ka kurkako pesele ia ona so ile mtatu fading of business. Sama sa ili pea o lo chau sala Olonga lopu nei changacha le chau ma fai ngai so se ahuala Ele o se miti po te malu ia Ole alofa o fai tino a faalia Ta o tu mai o ta
Wa'ulama nei mo'oe Mana tuna ua amatu ma'o te toe fia Ta'uatu pa'i maia Oe lava moa'u Fa'ato sina mai O no for mama fa'u le tu ina nawe to ila loai Le to moni e kule anona loto Le fa'ama oni to ila loai o le ti apolo The autumn mai tapa o me alofa ma fana fana Watanule fa'a moe moe Wa ulama nei mo'oe Mana tuna ua amatu ma'o te toe fia Ta'uatu pa'i maia Oe lava moa'u Nei ni uwhi watu tupu Le fa'a moe moe ua taunu O ta'ua whapa ia ina O malilie ma'ainga O mo'a so sau Ia Manuia ia maua o se whanau Na o te mai o tapa o lea loa ma whana whana Watanule ma'a moe moe Wa ulawa nei mo'oe Mana tuna ua amatu ma'o te toe fia Ta'uatu pa'i maia Oe lava moa'u Na o te mai o tapa o lea loa ma whana whana Watanule pa'a moe moe Wa ulawa nei mo'oe Mana tuna ua amatu ma'o te toe fia Ta'uatu pa'i maia Oe lava moa'u Pa'i maia Oe lava moa'u O le ua toi se fumatasi minuti o ne tāle o le tūlaiva. Ia si ufonga matango fio le Fetalaiga ia fesolai wili tāwita. Ia, ma le pese e pe o na mori atu. Ia wala fo i loutou whaafonga mai Samoa. Ia ile ni vaenga o le whaawawina o le tautua le si ufonga le tae fau. E toi whaafeiloi whatalo whaatuai. Ia ele ngata o na ia mātu sponsors o lo langonanga mai le ni o unanga. Ia le pa ia fo o le atunu o e whatoa maua mai le au unanga si ufonga le tae fau le ni aso talo whatalo whalama malo Suefuaina. E mane langi e mama. Ai mō le pa ia o le atunu o lo a fium papa au i le LA nei i ona ISS. Ia, ai tenane fo i o le tūlangi le Orange County. Ia o le au nanga nisi fo i o alo mwhana o le atunu, ta mali i o le atunu. A wara fo le
tautuaina o loutou paia ma loutou Manuia lai tāu mafa o lo o whaatauina ai. O tūlanga la o le whaleuloana na o tā ua o le Paradise Supermarket and Store. O le whaleuloa e anga iai mo le whatauina o vaenga mata e ngā usia i tau mawha. O tūlanga la nai o lo o Masani ai, o tātou tunu i o loa o tau mawha e pe o na nau pe iai le aso mo le aso. Fua wha e le leanga o lo mawai. E le ngatala i mea mata ia ai mawai fwoi tau mawha tu aisa o loa o a ano manufasi e pe o na mo mia pe i le aso mo le aso e o tātou tangata o sida fia uma. Ia e whapena fwoi ma o loa tu apa. So se tau mawha lava, pi sopo, o ia o le sami ua tu apa, nai tā ua o e leni po pirikaki. Ia mwanga e se mo mia. A le tu o la eima, ia o lo ia inale, company le na susui. Ia whatasi e ma le designing o so se skairi lava e te whina ngalu iai. Maua umaina e vaenga mo tina mata mai tai. Ia wana fo ia latu vaenga e mo mia, na mia, ia mo nei vai tau. Ia whatasi e lama le tu pawari i o latu fo i la ei, ia whatasi e ma ula whala i so se tu ainga. Maua i fo ia tuspa ia, tau mawha whaanganga, ia o lo whatawina le Paradise Supermarket and Store. Ia renga tala i le fo i vaenga o le au unanga ma le whalu loa le whionga ia le tui vauri. Ia a o lo iai fo ia lo nanga vaa le na e teinane fo i ono o whare te tele. Ono le lei whale te tele na wā. O lo tau si ai le au senior citizens. Tangata ua li taia mai ngā luenga. Ia ele o lo iai fo ia manatu o le tamai tai nā te le te ena fo ia le turi loina na o le au mātutua. Ma tua tausi o so se atunu lava, so se lanu, so se ngangana. Ia e whapena fo i tangata talavou a ua pu ea i ngase vale o le tino. Ia e maua lea manua. Tolu tau mawhitanga o le aso, tai ao, au auli, ma le Afiafi. Ia ai whawela e lausunga ke alua oe wa aila isa po ani vaenga e te fia tau mawha mai mana mia i le aso i sau tau mawhitanga. Ia e pura oe i tua e ngā kukai. Ia o vaenga lana e so ta ia i le fionga ia le tui vauri i le fita sifa, 553, 855 o. Ia le telefoni e wala awan iai. Fitu tasifa, 553, 855 o. Le numero de telefoni e te maua iai. Fionga ia le tui vauri i Kristo la so au. O loa Samoa me kau pikri ko a maua lava le tau mawhitanga vevela ia i le aso tonai ai mai le aso lua ia tau le aso whaleile ia o vaenga e awa ia tau mawhitanga mai o panipopo, whalawa, German Pans, Masisainga, Keke Sainga, ia ma le anoa ia ma wai foi ko ngaki ia o le au nanga ua whaingoina o le OCI Polynesian Store i lunga o Garden Grove ma Garden Grove Boulevard ia Manufui. Whaasota ia ne la le fitu tasifa 5 watasi ia 5 o iwalua ia e mawhai foi ona oka ia i na wara au i e mosau oka ia ona piki ei lea ia pe kili vatu foi. Manatua ia to a maua ne tau mawhitanga ma mawha vela lei foi i le aso tonai. Fitu tasifa 5 watasi 5 o iwalua ia le telefoni ia mo le company le whare le nā uta o le OCI Polynesian Store. O le isi au nanga o lo ta yulu ai fo i stasi o tu ua o lo tātou nu, tātou tunu
ia o le company lea o le life insurance ua ta'ua o le first financial security latou living benefits ma le cash value ia fai au na e whaongaina ma uia aiaiga o tūlanga uma o le company ia a o e soifua pea o i lātou o lo maua i ngase le pipisi ia o le pole ia o final expansion lava ia e pea fai ia e mamale lei oe ma e leo le mokwai mamale lei fo ia ua ia i se tūlanga fo i lea le fai ngata tele i oe ia o ia la vaenga uma whafso taim Faatalanoaga le Fetalaiga ia mata whaona tami whatirua ia i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua ia po o lona tausi a Sherry whatirua i le 5 o tolu lua valu whaono whaiva ia nisi foi o au nanga company ta vale te tele le nei atunu ia mawalunga i foi le au nanga ma tau whai se tasi foi o alo lo tātou atunu o le alo le sunga te whawhengainga ia penani ma le whatua ia Sarah lima ia o sio la alo la le li leo Brian va le le lima ia wa vea ma sale consultant i le isi ka tila tele le nai North Corona po noko ia o le darts Aaron darts ka tila ia i nai le island o North Corona ia mawai ta vale fou ia ma ta vale used cars ia i ni tūlanga le lei ia o vaengala na a fai o fia maua sau ta vale ia whaasota i ane le sunga ia Brian lima ia o le nephew o le cultural tātou manu Samoa Sevens ia le sunga le ia Brian va le lei lima o sionga nephew lana ia o le sale consultant na le Aaron Darts Kadila of Noko po ina North Corona o le lua tasi tolu valu fa o ono lima ono ia le telefoni te maua i le sunga ia Brian toi whawhang mai lua tasi tolu valu fa o ono lima ono le telefoni e fsota i ai le fina ngalo Paul Seminko na nei te iua mavele alu lunga e si o whaitau ina pea ia ana fo ia tule ia isi teimi o le ua sa uni vui masina mua e te ina se solo te mo sa moa atoa e whaali atu ai lo lato whanono tele ina mata ngā luenga o leo sa unoa vui o le a longo mai le mamalu o Samoa o a lala i so se pito o le neila lolangi ina ia no fouta i le Polokalame o le sol te e fio o atu mua ia vaa ma meilin i so la manatu o na a mata lo leo o le Polokalame talosia ia whataunuina i le alofa malanga lele o le atua ia whaafetaipa whaafetai tele mo whaalinga fo i o le vaenga taua ia ai o le a o atua i o tō whinangalo ia e si whaamae a atua tātou whaalinga whaapisinisi nei o le isi ka tila o loo lango malosi pēna i o tātou tangata e ui ai nei le o se Samoa le pule o le ka tila lea ia e ma e ua le o lona winga e whaamatala mai i o tangata na mua Masani e isi alisia ia o ni tangata a miolelei whamaoni ia lako deals nga whaima sunga ia ike manda o le sunga le pule o le performance o rosei o le sika tila lea i le Iowa i nei California e te le mawaila se brand new car na used cars ia a o ni ta'avale lelei ioi o le si fo i vaenga tā ua o le lango mo le Suasua mai le sunga ia ike ia e na te le amna ia ina i le tūlanga wha le tono credits pe leanga pe le lei pe le ai fo ini credits o le vaenga tā ua ia i sau te ngā tupe ia mo le wha mauningo ia vaenga ia o
pe ona ta watu a fai te fia fio mai pa mai maranga iai ia o le tasi lima fa o East Wheeler Boulevard i le Ayo Wheeler California a iwa o ono o tasi ia le tua tusi o le performance o roseio ia pe vara wane i le lima ono iwa lima ono iwa o ia mo le sunga ia ike manda i lona ofisa po le Suasua fo il tamwhainga luenga, Suasua i sunga ia ike manda, le sunga ia George. Ia pe wana awane ia le telefoni whea vea i le mō portfolio, o le iwa o iwa, ono tolu lua, ono lima, ono tasi, i oe mō nisi Faatalanoaga. Ia, o nai pisinisi na, ia, o whaasalawina pea i le aso mare aso, ona o le mātou whainga paanga. Ia marangorango mai e tu sai o le wha moe o le nei o nanga tasi ni minu te ai nei le i tula iwa. O le whinangalo Joseph Silva e solo mua ia ke o kou ngā a mio wālea a ua o kou kakaa mai i ngā kungu. A ua kou ke whai kakala mai fua i mea le malo Samoa. Ai o e whaingi mea e ave i o kou a inga i Samoa. Talo whai. Malo i le whaariari mai pia o lo vai. Ai misa o tau o lango ina le tau pipi. O le me longo atu i ate oe. Le i e ala fwe ona o mātou pisa atu. O mātou o tangata anu o le malo Samoa. Ko sa po le ua mako ngofo ma o mako mai a whaiele i whatonuina o e luta māma lutina. O le upunanga kaukala i erika māloa a mio leanga a ainganga oi kupea le akungu nga wai whaavare mai fwoi malo ngutu. Le te whaapea mai mātou te tataa. Ia, o a wha o e mo le ono se laumon tupu miliona le tupe e maua i tangata ia e te whaapea mai tangata tataa. O lo o whai e le mea ngai ke. A whai o e no fwoi Samoa. Ma whawhawha lele o polo. Mai ki lea o ia mākou. E oe. Te lea o ia mātou e leilopo oi. Tu lou lava le pa i o lea tuona whai ei oi. E whao ngā lele ma whawhawna watu e lea tu e te tau talai mani mi ngāo. Lo whawhawhonga lea tunu. Ia. E le si comments ngai po moli ia. Whawhewha i mwhatalo whātu. Ia leo ta ata, leo ta tupuola. Tui awa o lo mafuta mai pia. Wharosa pari. Io se mati, ia. A pia fo i tamaita i a Rusia po ua. Tu vale toki tamasanga, talo falava. E fa pe fo ia kamaka ia heta toki ana. Catalina Pesao. Ao ta lili a ia. Ia fa whailoa ia tufo i mwhatalo whātu i le whatasimai o lavi. Ma lo lava le soifo Manuia. Ia. Tūlanga na. Se e manei a e lei se a whaina i le manatu. O mai whatasi a tangata lango vaenga whauwhai. A pa o papai lau tū whawhanga mai sa mātou tala. Lea ngai e mātou te le whatuina tala ia mātou te tau te tala ma. Whasoa toi so mātou langona. O mea o lo ali matutupu mai lo tātou atunu i Samoa. E lenka mai leo ni mea lelei. O mea leanga na whaatino ma whai. O lea ai whai. E mātou te le ngungu la. Leanga o le mea le na tupu ia Samoa. A o tau mea i lalo le pule wha te volo a sailele. Ioi. O le ngungu, le nganga ngungu, e le koa kungu. E ti ngā na le fia i whaasala launga a sailele. Ai i ka ngofo ama ngungu.
O lo mātou sao la lea e le ngatou tupe lafo atu. A o mātou langona ma manatu. Whaakasia ila ma le sao o le e le ilopo ai. Le nasa wha ingoa o la pi o le palimia. Ioi. O la mātou sao la le taulanga langa atu manatu. Na mafu ai o na pisa fo i Samoa. E ngā mangu ai e ko i le moanga lo loko ia. Ia le akungu. Ia e no fo ama le fefia mangu ia. Le laua whaari ari mai le valea o sia fo i Samoa. E whapea la lau mai la mako kakaama. Whapea mai ora koe a ia koe. Sale. Se whaku whale le ia whai ainga waku le koe mawhawhau le. Ia. Mai o leisia me silo na lelei. A o ti ngā o wafonga i lau whafonga mai. E sile ilo walu eke. Ma ua koe kofu la o le tione mana ua unanga le nei. Ma tu te lango ino le whainga malo le utu lai mai mo Samoa le. E le waitau le nei. Ma ko ke le koe lango inga i whainga malo pe pelo sai ai. Nā o mea leanga ma mea oki mea sa whai ai. Ia la kusanga lango ala i inga mea oki mea ngai whai. Excuse me. Tūlanga na. Ioi. Le foi lau whaali a mai le wa enga pe ona mone mawina shiminko. Ia. Ole me te tau na whai. E whainga tau na ona whaatino e nei atunu. Ai e iai ala o le tūla whono e mawhai ai. Ia ai ina ne i le Fai'oa tai taimi. Ai ole ata po ia tui tūlanga e pi ona amata mea i fwoi nā tamari o le atunu. Ia ma te talo antu ina ia ia i se whina ngalo maasiasi o ia fwoi tamari o le atunu sa avea ma tai o le whainga malo o le atunu i teimi o mawai. Ia renga teilea. Ia e whapea winga o te Apollo. E to i lalo loa. E mana oa ina ia to tele ni a lātou au mea ia to i lalo whaatasima i lātou. Le aka ako ke maka winga ele ko kele o ele anga ele o le atunu uma foi ua fori anga ele fast. O lo ia tangata o lo muri au loa pea i mea leanga ma le namu leanga ma le o ona le ni tangata o sailele. Ioi. Lea na le wha ma i tea ni fo i se tō whāma se whautautanga ale matanga luenga o tina mata mai ta ianga ile whaawawina o le poloketi ale i tu malo le pa. Manga o ele mingo yaku. A o lai e tangata ua le toe lango ina sa ilele i tu tonu o le tu malo. A o le mea lai o foi, o lewa nga ngofo ngungu. Lewa na no nofo ngungu. Ioi. O le isia le nana tūro o tātou Samoa e le mai loa po o le ase vai tau e mate ai. Ioi. Ai o langona na o loo momo iai le loto. A o iai ni se lango ina le vaenga lea. E fia mafuta mai. Tala noa whatamani i mai. Ai ua le a mea koe ngā kūranga whape i loa i alo vai. Masano pe whape ngā fwoi le vai o luka mama loki ngā.
Awa ni mātua malolosi o mātua ia o i whanei oe. Ia ma e malosi mai e foi oe. Ale ua e sau whaari ari mai lo vai vai ia. O hatana o mātua. E vai vai va pena. O le Polokalame a vui masina mua nei le tai au. O lo sau noa e mo le Polokalame o Suefuaina e whai. Ma o lo wala awina ai so se tangata pe e te loto lei okay. Pe e te loto leanga. Ia, malo, whaafitai. Ia. O tūlanga na. Ai mana ia pe a whai o oio se tangata e langolango ina le HRPP. Ai, tātou mafutai nei. A mai whatamari i le whinangalo. A mai se tūlanga. Ai masaro fo oio se Samoa e te anga i le loto. Ioi. Ai, o le sauaila o le palau vale, mai si whaupunga le Manuia. Ia, o le whiala e sa o iawe. E whai mai e te alofa i le atua au te leo wa ai e ke ingo mai. Ai tuai fo. O le sia vaenga na, o le wo kirkiro kunge i o leo koe kere se kemi. Sia vaenga e fie whaasoa ma whaalau tele atua i. Ia, mana onga le whaamaria ina. E o whaangoa i kūranga i. E tu loa ia le whaalaninga o tātou ame i whaiwhi au. Le anga iei la isi ko inga whaiwhi au fau ia e ali mai o na pōni. O tele mai lope moni o ni whaiwhi au. A le anga ua whaitau atu i comments ma whina ngalo le atunu. Lai whaalangi langi o whaiwhi au. Ano mo kwa la haiki au ngi kaka. Eoi. Ei le isi a matou whale o le matou e kalesia. Maututongi e tangata. Eoi. Le isi fo i la whale ia mo i la tau fo ina o alii. Jeff tau ili. O le pola le moku mai kua. Aua le mau i se kaimi. E vai manua i fua le uaunanga ma le A Le Fai'oa. O leo lo o whawa atu ia pea le whainga malo fau. O ngā le mau alunga le corruption sa whafua e le whainga malo le JPP. Sa whaawarea ina ma aia le afu o le atunu. O lo o iei lava le au vai. Ma o lo muri pea ia stui ma le malama i le porkiki. Masalo o lau fionga pei le. Ia whatalo whatu le nganga whaanono a whai e moni le. Tau mate atu. Ia ua vaise u ngā fo. Le whata a whailoi. O le tūlanga senior na whaafitai o le nai mau o lunga pēle au ino le Masani lau fionga suafa. Ia ai whaafitai mo le mawhata mai le ni aso o lo whatu. Paul Semenko, moni lava e winga i tangata ia e tōru whai lunga maupu. Ia, mano, whaafitai. Ia, ai se i tau wha moto tuala si tama i vaenga sia. Sa nofo ai le tangata ne tau wha mtalaina. Wa ono se fulu ma le malu tau sanga. Masano wa ulia se fitu se fulu. Le anga nalu ese ma wa ia ile nofo anga fo transist i siali. Ai na mangalo lo mo fai pui. Ave sa o fai pui fai ma. Ia e tai a tore tau sanga o tonga fiti ai o na mai ina. O te ia lane wala awa tua ai la tau fo i wa ia ngase ia o le anga o tu ai ngā whare mai ia. E la ua ku i eikanga ka sa whaasalaina.
ia a malolosi la ona su'ele le fane mai ia no fuanga transitional homes ia po o alama ko inga Polokalame ave itanga te whapea. So o mātou la nisi Polokalame na wala au mai fane mai. E mako rore piki marka malo matua o siali iudi. Ia ua lama la le Masani nga leanga e o te mile na o nofo ia siali ila mātou Fetalanoaga iai. Manino ni na su e mai a le tofi whaafaife au o le tamalo i te tonu o le wharepui. Ia, na o atua leo i teimi uma e whaia ia su e ngā siali. E na te whaonga aina ale lapi o le wharepui. Ai whai mai le whaamatanga e li o ia e leo. O whai akure e leo. O hange ngofo mai lalo ai o tinga ngā uto vai. O ia o sakanga makua o le koe ingi o ngā mawhauwhaunga e sola. O ia o li liu i Leiataua. O tali tonu ia Yesu mana na whaolatanga. O ina lava na mawailanga whailonga o le tikeri langa master degree i mekau theology. Ia, e te amaila le li itua. O tau wha uma lana pepa e sua e lana PhD. Ai e pantaimi le isi e kalesia perpereane ngā tai Long Beach. E alua lan se li e. Ia o kamanga e mō kokongi. O lo o alua ia o onga fo ia al tuspa ia. Ioi. E lafo le offering. Ia ona whamasenga leo tupe e alua inga luenga le kalesia. Mea lai e awa mai whata sema. Nisi vaenga o tu inga offering ese le al peperani. Ia, o ina e tutongi e o la tu whaiwhi au ma la tu whai tangata whai ngā ruenga. O le upu a matala noa nei la mo le tangata. Ioi, o Jason le ngō se li ua ule mana tuolo na whai. E whai mai a ali i Suefuaina. O le ua uloa kungi o oe o le lay preacher. Ai a e la ua. Awe te whaonga ina se upol tu spa ia. E tau whaatata mai ai sau polo inga mamafa i le whanawa le tua. O whakule ele langa ele uia kia use polo inga. Ele nia polo inga. A vea fo i se i tu whapena. Polo inga le tua. Mai ia ave sao ma ave tonu mea na. A olo whaonga ina o se upol tu spa ia. E whaali e so le fia ma so wita istangata. Ia sa ma oe. O tai mana tua neia. Ina ua o whanongo longo i Polokalame a. Anai whaiwhi au la aitia. Pe a whai e monia o ni whaiwhi au. A o ka ngaka fo i e ula vale ali. Ioi. Na tatia ia le isi ali ilea e tasi ala o whanongo longo i ai. Ia. O whaivo si makua o seri. E pisa ia whaaleanga ina mai le kane sia katoliko. E ringa ingo o tuiteka e poia. Ngare kia oronga e ngoa sao. Tuiteka o le ngō le tampese mauri. Prince tuiteka. E pika u fōringa whapenga i ngō le. Aora kangaka nā lea e whai asila i titi le aora kangaka. Ngaka pi e songa winga fo i pi kau fia wha maali e mai whai ngoan. Aora me monge ale ka ore ura vali. E na te whaonga ina fionga pa i ale atua. E whai masasai e le whaafonga anga tangata. O i la e le vaenga lea. I Polokalame ale rila. O mga kua iaia. Ia le Fetalanoaga mai e se li o Petersen. Aua ni whaonga ina fionga pa ia le atua e mamoli e se so manatu pe te hita i se si. Ia e pe o le wo whaonga ina aua le whaonga ina fionga pa ia le atua e sasai tangata.
ia sa'oa le tau mate atu. Ia ai whaafitai o le utoe maua fo'i le whailo inga ma lau fionga. Ia awaia nei upo aia tātou te whelata iai. Ia o le ta uso o le tātou maafutanga. Ia ai whaafitai pei tā vita tau anu. Ia mārol Suefua Manuia i lau sunga le te akontoina. Whaafitai fisoson mai, lea lau o maua tau teka. Tau takea. E pise ingofa atu nuu ali i tā vita. O le whapea maisi i a tasisimite e na te le tertonuina o se whaiwhi au i oe. Ina nei te iwo o tātou whapeane o se whaiwhi au o nei e kalesia fo ia Assembly of God. Lea ngai le whapea se tō whāna a oa oina i a whaiwhi au o nei kalesia, lotu papatiso, la le se kalesia Nazareta. E pei onga o le fia aua o le manatua fo ino ngai ngoa. Ia ai e le se e ia tangata te whaitau atu ia lātou comments e muri au loa ai. E pe o lai fia ia i ngā rue ngā leili i le whai. Ia, le e pule a staffu ne e le lao lona waa. E a tātou tu wha le mafau whau ma tu lo loto i. Ia le ngō wha rongo karu e ngei ai, le isi mea ngai, mai lungo le TikTok. Isi wha utālai mea le whetaui o le alu e ka kia ia po a ko inga ai o te manatu ai maa ngalo le whina ngalo pa i o le tua so se vaenga e tau momoli e lona whina ngalo ai o tūlanga e pe o na tau launga mai e ngika mai kiki o le matua le whitau ia ia le waru pe ua maolanga upo e mū whare arupo e koi whai mai le nga whare arupo lai mini e longa wha makala i o na langona mamanatu i o ua te tau ao na ia ta ilo ia ina nei te ua o te talo ini tūlanga ai ina nei te ia ua ia ise whaasese ina i o na langona mo na manatu o na whaina ai lea i le tūlafono ia o tangata whapea i o e le i ulelei anale ai mo mea le mana o le whaamuriina o iai loa sina ta mai vaenga o whianga pa ia le atua ua ia sila fiaina ia o ngā halu rolea o ngā kakala rolea o ngā mga o le whikawi ia ai whai ane ia e una te ua mua ia ai le tau nuua na valo anga na whai isia fio anga o whare arupu e tu lo fo il pa io le fio anga e fio ai tu fa no fio nga ia au vai te ne fo pa io sorry ia e mi se fo ia o nga fatau con mai pe ai fain ta vo le fa te si mai pa io suafo na Letaua ia ai o ni ngalo ia tu talo ia tu nganga ina ia whaasalo toina mai le mita vale. Wa tono o winga na o le whai le tamatara vaulea. Ina ia vi ia e tangata e whapea ua. Ia iso nei loa ia whianga pa ia le atua. O tu inga malo vale aia mita vale, ne vale. I tūlanga o Suefuaina nei. Ia e talo whai. Ua ia avise se ina ai le whina ngalo le atua. O tele le whesaupai o le mata upulea o le lotu manga i whanua, tū manga. O nei leo iai se mana malama i le whengainga a le lotu mamatai Samoa. E pei ona sata pena e o tātou tua ai lea vai tau. O sta upue ao o ngā koe kirikilo iai. Lau mua o a o ngā e kālesia o na ua fōringa mai ua whailawa le poko o ka mai whai whiau. Ai ka kia le whengainga whaamai.
moni lelei. Ioi, o tūlanga fwoi nā whanua ai i le nofo e kalesia Kerusiano so whaatasi. Wai pe o inae e te tauona i so manatu vai vai. E tu sai o le whenangalo i lau whionga pei. Ai ole te tauona tu au noina, tu sau noina ia kamai mōria e mumusa e sai mai whapea. Mai ane le whawhanga mai pei mar pa i o le atunu. O e te tau fwoi ona matua i su e po fese e kalesia o ngalue ai. A oi se whaifi au lana e kalesia. Ai lango ina le whinangalo e wale te tau ona moe noa i ai ia le tō whāmare pa i o i kalesia so whatasi o le atunu. Ia e talo si ia langona mai so tātou leo. Pei. Ia e tainane fwoi ia whaafonga anga mai pa i o le atunu o lo mafta mai le ni. Ia ai ona ua leo toe tele sa tātou teimi. O lo whapea mai Nikola ulu. Brother, o vaenga ngā ua umaonga wha ua ko mai le maoko. Sorry. Ia Maronix, ia talo si ia te alu masau mea lo whai wha ungo si vaenga ngā. Ia maawi ise a ua onga. Ina ia wani toi whapea ina o na o lātou whai ala whina ngaro le tua. Rusia Poua. Si wha mangingo me atu ilka me le wha mori. Only one problem with new preacher. Ngai uo mai lungo lives. Must not mention names o kalesia. Ia, ioi. O tātou ngā langona. Ma o le me tonu ana e tauna whai. Ina ia. Anu sa pea se mata upo ua langona e le tangata ia ua tau ona ono mea ona ia whaalau tele ina ele whinangalo le tua. Ai ia whaao ngā ina o lo whaapea ia. Ele elo ia taita whaisanga tonu e whaatonu ai. O le whaanonoanga. Ia ona e pise i ua mafua ona o i tūlanga ia. E tā ua i lātou o ni whaiwhi au. Ona o lo lātou le fia i ni isi fo i o tāla inga. Vicky Suzuki, why does those people attack the church rather than ia fo ilale na ia ai ala pe solo mota to Vicky ona tanto te talo ia Tas Smith o Jackie on sa isi uso ia ua fa vai. First, don't point fingers, don't blame. If there's anyone to blame me, because I'm sure everything that is happening is because of me. That's my flavor. I want to be blamed for things. I just hope it's good. O ka kou I leo langa nei. Whaatasi tātou problems and solutions. Seek me, and I will clothe you. Ia. Ioi, tati ia I nāu tō whinangalo whakamiki anga ngafi, JK. Ioi, whai atu le vai o le kamiki ki ma anga whoi se vai le mi ngau. Ioi, wo oa I whai mai I anga nuu. O anga nuu o mea alofa fōa I fua le tuana I tofi ai Samoa. E leo se matai la lona tama. Ina ne e whapea mai o tusi lima e le ai a ure a mai manatu wha papalangi na e wha namu leanga e le sua o le soifuanga wha Samoa. Samoa e whautele ana tama whanau. Whelangolanga mai ma oa I whatasi. Rea oa I le a tama mai mapopoto I tupulanga Samoa. A whai o e ngō mia I maoe. Ia,
ele leilu te talo i le tuaina ia whaamangalo na te whai mei te talo. Ia, ka kalo i whaamangalo o kounga i ka kongunga whapenga. Beatrice Fontaine ai nofo mta afa hola mi sali. Ia, ai o la tātul pesele a mai, ia ona atula se mata la muli le anga o le ua umal tātul te mi. O lea ua ture mai tātou temi toe lua se fulu ma le ono minute ona tāle o le tūlai se fulu. Tau ora manga uma o le soifuanga ma le nātura o tātou tangata. E ia se teimi e muta i se mea. Ia manatu fo i tu whaiwa o pōula le atunu. E ia rona tau anua. Ai o le au nanga la le siufonga o le tai o fau. Ia le nei ua o ilona si ui. O le seu fo i whanua lo mātou sa folau le nei aso. Tu sai o le langona fia tau tua pia mo oe na tunu pele Samoa. Ia te utau o ma paanga. Ta uso fo ia te utau tua whawhine.
Loutou paia, whale atunu. Ia tēnā ne whai o auna titofi Letua. Tama whaasau le langi o loo no ina ni manua wānganga o lo tātou tunu. O tau sa whauina I le vai ma le sua upaia. Ia ma vea ai o tau mawhaifi au wha mao ni a wā, le whina ngalo le atua ina ia whanau tele, le tala ina o lona malo I Suefuaina nei. Tēnā na whai tupu matamari o le tātou tunu, whaitua matausi. Vea pēr mapaanga si uwhango le tāia whau le aso ma le aso. Awana na uunanga. Ia ai whaaleo pēr le nganga whaaftai e le iti le nganga whaaftai pa I o le tātou tunu. Ia o tō whina ngalo whaatamari, whaatupu, whaakeusiana. Iwi lau fo ina iai nai pēwhea I whina ngalo fo I o tupu langa. Ia ai teina ne fo onisi. Ia ai tātou te talo pēr. E pe ua aveare poto moto mo le poto fau whaanei ona po. Ia ua le awai mamata tau. O sola ai le whaaloalo whaale atunu. Fa Samoa. Ia ele avele ma vaenga e manunu ai ia le to au fo o le mafutanga matanga o fia I le nei Afiafi. E whaalewa I pele nganga o le whaafitai. Ia e wha malulua tu fo. Na fo se la fonga o le tauta mali. Ia e au ngani lava le tangi lava le pumate. Ia ina nei popona le toa. E lau tau tō whawhatupu. Ia, ai tēnā ne whao lau tau whautautanga whaatūla toa o lo tātou tunu. I se a leu o lau tau ona. La foia I whonga matele. Tua whaitama o tau. E manga loiso matole atu toa. Ai, o le nei pō. Ia, ia anga le leile tua I whai ungo o whia au mwhaiwa o lo tū maupea ia te utau pēa whai. E le ingotole la I o tō atunu o lo tō a whio papa awa. Ai mō le nei atunu. Ia o peleanga le leo le tua I lo tō soifua. Mo le tua lo tō soifua le nā vai asa fō mō mua. Tātou to e sir whai ai. E le whawawina o tātou Polokalame pe o na iai. Ia a o le nei taimi. Ia o au tō o na Masani. Suefuaina mtu le epo. Ia Manuia tele le pō. Ia le whai ungo le vai asa. Alofa tele mo uto. Soifua mai mo. Goodbye, my Feleni, ole a o te a. Folau le vasa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa, siuta Ai mana tua mai pea leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Oh, I'll never will forget
Whafonga mai Samoa se fai atu o ang fatu sai e ole Susana e so i Oh, I never will forget you. Samoa, aloha to